الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас нилъер гьаб зиярат, аза-азар квешаб мажлис чурулеб мажлислъунги гьабеги, Аллагьас киназулго зияраталги къабулги гьареги. Жакъа гьаб бакӀалда данде гьарурал гӀадин, Аллагьас къиямасеб къоялъ гьал чӀахӀиял чагӀигун цадахъ дураги Аллагьас дандеги гьареги. Чурхдуздалъун нилъеда аскӀо гьечӀонаниги, гьел нилъеда цадахъ ругелъул равхӀаниялдалъун, аварагасул хӀадис бугев гӀадин, дун рехсолев, дун ракӀалде щварав чиясда аскӀов вугилан абураб хӀадис бугев гӀадин, чӀахӀиял чагӀацаги гӀемер бицараб буго, жал рехсолеб бакӀалдаги, жал рокьаравщинаб бакӀалдаги, жив ракӀалде ккаравщинаб бакӀалде равхӀания бачӀунин абун, гьезул равхӀанияги бугеб, элги ругеб мажлис буго, Аллагьас гьезул баракатги, гьезул шафагӀатги, гьезулгун цадахъ къиямасеб къоялъ рахъинариялъе сабаблъун Аллагьас гьабеги. Цо рокьи эл чагӀаздехунги цо гьитӀинаб гӀай букӀичӀани, гьабщинаб захӀматги, гьабщинаб гӀакъубаги бихьун, гьаб нухдасан гьаб бакӀалде данделъилароан. Гьеб жоялъ бичӀчӀулеб буго, эл чагӀаздехун рокьи букӀинги, Аллагьас гьел рокьаралгун цадахъ тӀадеги рахъинареги. Гьанже гьаб бакӀалда гьабиялъе сабаблъун ккарав чи вугелъул дибирасул МухӀаммад ЯгӀсуб. Эсул эв халваталда вукӀараб бакӀги, эб бугелъул гъосул гӀумруялъулги гъосул рукӀа-рахъиналъулги байбихьун бицина тӀоцебе. Нур МухӀаммад Дибирилан кӀудияв гӀалимчи, эсул эмен, гьев гьавун вуго 1837 абилеб соналъ гӀасаб. ГӀемераб бакӀалда дибирлъиги гьабун буго, бакълъухъги цогидал росабахъги цӀалунги вуго эв. Гьев кӀудияв гӀалим, тӀоцебе ГӀабдуррахӀман-хӀажиясул муридлъун вукӀарав, хадув ХӀасан афандиясул муридлъунги вукӀарав, гьев чиясул вас вукӀана нилъер, нилъ гьаб бакӀалда данделъи сабаблъун ккарав МухӀаммад Дибир, дибирасул МухӀаммад ЯгӀсуб абурав чи. Гьанже гьев Нур МухӀаммад Дибирас дибирлъи гьабун буго ТӀелелъ, Ракьуб, Лъануб, Къелеб, ГӀасаб. Гьев Нур МухӀаммад Дибир цевесев, цеве ккурав муридзабазул чи вукӀун вуго. Гьев Нур МухӀаммад Дибирасухъесул хӀакъалъулъ хъван буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, ГӀабдуррахӀман-хӀажи накълулъараб мехалъ, кагъаталда гьабураб назмуялда хъвалеб буго: «Нур МухӀаммад Дибир угьдулав вуго, исламалъул хӀуби беканин», – абун. 1916 абилеб соналъ, ахираб заманалда хвезегӀанилде цеве, унтилелде цеве гъос дибирлъи гьабулеб букӀунго ТӀелетӀ росулъ. 1916 абилеб соналъ цӀадул унтиялъ унтизеги унтун, гьев Нур МухӀаммад Дибир хун вуго, гьевги вукъун вуго ГӀасаб хобалалъ. Гьесул кӀуди-кӀудиял мутагӀалимзабиги рукӀун руго, гьесул бищун кӀудияздасан ккола ГӀабдуллагьил абулев кӀудияв гӀалимчи, 34 сон бараб мехалъ хварав гӀолохъанчи. ХӀасан устарас жинца гьабурал тӀахьазул проверка гьабизе битӀунги бачӀунев вукӀарав кӀудияв гӀалим вукӀунго ГӀабдуллагь. Гьел гурелги цоги-цогидалги кӀуди-кӀудиял гӀалимзабигин. Эмен хун хадуб дибирасул МухӀаммадица, ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, эмен росулъ вукӀаравщинаб росабалъе кагътал хъвалел руго, дибирлъиги гьади-гьадинаб жо буго, дибирлъиги захӀматаб жоги буго, бокьулебги бокьуларебги абунги батила, нуж гьезда тӀасаги лъугьа. Жинца гьарулеб буго, эсдасан жанаизалъул какги байил абурал кагътал щибаб дибирлъун вукӀаравщинаб бакӀалде хъвалеб буго ЯгӀсубияс. Гьел хъварал кагъталги руго гьал тӀехьалдаги, цо-цогиги руго, гьесул хӀакъалъулъ гьабураб гьаб тӀехьги буго, иншаллагь, гьал тӀахьалги щула нужее. ЛъикӀалтӀалъун гьитӀинго росулъ щиб жо ккананиги, лъикӀалтӀалъун гурунани жинца жиндир мисалги бихьизабун гьечӀо. ТӀоцебе ГӀабдуррахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьуясул тарбиялде лъугьун вуго, хадуб, гъов накълулъун хадуб, ХӀасан афандиясул тарбиялдеги лъугьун, ХӀасан афандияс камилги гьабун, халкъ иршадги гьабун буго. Гьанже эвси изну кьелелде цебе кигӀан гьитӀинабниги жо МухӀаммадул ЯгӀсубияс гьабун гьечӀо. Зигаралъ мадугьалихъ бугеб росулъе ине кканиги, кигӀан гьитӀинабниги жо устарасда мушавараги гьабун, истихараги гьабун гурун гьабун гьечӀилан хъван буго, киве ине ккананиги. Устарасда мушавараги гьабун, истихараги гьабун, халваталда чӀеялъул, гъос халваталда чӀайилан хъван бачӀараб кагъатги буго. Гъос тӀаса бищун буго гьаб бакӀ. Гьаниб гъоркьа буго гъосул инсул Нур МухӀаммад ибирасул букӀараб кули буго гьагъаба Аллагь гъоркьа. Гъоб колохги вукӀичӀого, гьаниб бугеб жудорго хуриб гьаб бакӀги бан, гьаб бакӀалда кӀиго рукъги бан, гьаб бакӀалда халваталда чӀун вуго МухӀаммадул ЯгӀсуби, къуддиса сирругьу. Жиндиго жамагӀат гьабун как щвеялъе нахъисеб рокъо, Аллагь рехсолев ИчӀил ГӀалил МухӀаммадги жанихун живгоги, квен-тӀех босун ячӀарай хъизан ГӀаишат, дуба кӀалтӀа квенги лъун уней йикӀунго, гъозие колкалги мешатги гьабуларого. Лъубезе щварав чиясда бихьила лъугьа букӀараб жаниса рокъоб бугеб хобги, гьебмехалъ гьабулеб букӀараб гӀибадатги ва бакӀги. Гьелдасан хадуб камиллъизеги камиллъун, ХӀасан-афандияс изнуги кьун, халкъ иршад гьабизе толев вуго, батӀи-батӀиял росабалъигицин витӀулевги вуго. БатӀи-батӀиял росабалъ вирдал муракъабиги, зикрабиги хисизе. Хадуб ХӀасан-афандияс жиндихъе вачӀарав чиги ритӀулел рукӀун руго осухъе. ХӀасан-афанди, къуддиса сирругьу, абулеб букӀун буго, цӀияб гӀащтӀиялъ лъикӀ къотӀулин, нуж гӀасари айил абун. Ахиралда, азаралда росулъ ругел чагӀаца квалквалги гьабун, гьагъаб мадугьалихъ ругел чагӀаца квалквалги гьабун, гъос мина базе ккун буго доб ГъонокӀ абулеб жеги дубегӀан бугеб цоги бакӀалда мадугьалзабаз гьабураб квалквалалъ. ГъонокӀ минаги бан, ГъонокӀе вахъун вукӀун вуго. ГъонокӀ вугев чияс абунилан бицунеб буго, Квеха МухӀаммадил гӀалимчи вукӀана, нижер кӀудияв эмен, гъос абулаан, нижер мадугьалихъ тӀаса бакӀги багъуй вахъараб мехалъ, гъос абунила жинда, гьаб хобалазда аскӀов вахъине бегьулеб букӀунечӀин, гьал хобалазул рухӀал рачӀун гӀакъуба кьолеб бугин жинди бигьа-гьалъи гьабел, кумек гьабел абун. Гьагъадин абунила гъосил абун. Гьанже гьел гӀадамаца къварилъиги гьабун вахъана эв чи гьеб бакӀалде, гьеб бакӀалдаса хадуб жеги гӀадамаца квалквалги гьабун, витӀун ана 1937-абилеб соналъ тӀоцебе ХӀебда поч букӀеб рокъо жаниб, гъорасан рачун Хунзахъ Чамалиго моцӀалъ, гъорасан Буняскиялда, гъорасан МахӀачхъалалда, МахӀачхъалалдасан Инчхел абураб бакӀ буго, Изберги бахун дуегӀан щвараб бакӀалда, ралъдал рагӀалда ХьуцӀилъ бараб турма, кигӀан сахавги, кигӀан унти гьечӀевги чи холеб бакӀ, ХьуцӀилъ жаниб бугеб бакӀ, гьеб бакӀалда жаниб бан буго цо дагьал сонал, гъубасан ун Дербенталда, Дербенталда гьанже доб мажгит бугеб бакӀалда жаниб туснахъ букӀун буго, доб туснахъалда накълулъизеги накълулъун. 42-абилеб соналъ туснахъалда вукъун, туснахъалда цебе бугеб хобзалалъ вукъун вуго. 17 сон бан хадуб МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирругьуясги, СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, кӀиязго гьев чи гьеб бакӀалдаса хабалъа вахъизеги вахъун, посуда лъолеб бугеб гӀадин, ящикалда жани элги лъун, цадахъ Ингвардахъа Лачинги рачун Гъаздануши рукъулел руго. Гьанже гьагъал чагӀазе гьабураб квалквалги, гъол чагӀазе гьабураб къварилъиги, къварилъиялъги гьаниб росул жани кӀудияб баракат гьечӀолъи букӀана. ЦӀакъ кӀудияб. Дуве вахъун течӀого туснахъалдеги витӀана. Гьагъаб къварилъи гьаб ахираб заманалда гьелги кӀодо гьарун, гьел чагӀиги рокьун, тавбуги гьабун, цо дагьаб гӀадамалъе рахъараб мехалъ, баракат, кӀудияб баракат щвана гьаб росде. Жеги кватӀун гьечӀо нилъги, эзехун кигӀан гьитӀинабниги жо батани, тавбуги гьабизе элдасаги руссине. ЦӀакъ кӀудияб баракат. Гьаб ахираб гьаб соназде щвезегӀан лъалеб кӀудияб баракат гьечӀолъи букӀана гьаб росул жаниб. Жидерго гӀайиб гӀунгутӀиги бичӀчӀана, тавбуги гьабуна, гъол чагӀиги рокьана, гъозул бакӀалги цӀи гьаруна, гъозул бакӀалда мадрасаги бана. Гъозул мухь кквезе бажарулеб гьечӀониги, гъол цо дагьал рокьизеги рокьана, жидеда ккараб гӀайибги бичӀчӀана, гьелдаса тавбуги гьабуна, элъ баракат щвана, баракат щун буго, жеги кватӀун гьечӀо гьединаб эздехун цо дагьабниги мекъи пикру рекӀелъ ругел чагӀи битӀараб нухде рачӀине. Аллагьас тавфикъ кьеги битӀараб нухдеги рачӀине, элги рокьизе, эл рокьаралги рокьизе. ХӀасан-афанди, къуддиса сирругьу, яс изну кьелелде цебе жиндихъего ахӀулел руго ХӀумайд-афанди, къуддиса сирругьуги, бакълъухъа СагӀаду-хӀажиявги, Ибирасул МухӀаммадги лъабавго. Устарас гьезда цебе къотӀизеги къотӀун, охцер лъолеб буго кваназе. ХӀумайд-афандиясги СагӀаду-хӀажиясги кваналеб буго, МухӀаммадул ЯгӀсубияс кваначӀого тун буго. Щайил кваналарел абураб мехалъ, аб кагичури гьечӀого, кагичуриялда гьечӀогиги чӀуялъ чӀараб бугилан абулеб буго, валлагь, битӀараб буго МухӀаммадилан абулеб буго ХӀасан устарас. Цоги гьадабго мажлисалда ХӀасан устарас абулеб буго, МухӀаммад, мун доб Бакъдаб росулъе а цо пуланав чиясухъа тӀехь босизе. Ги абун унев вукӀун вуго ав. Ун заман бараб мехалъ, нухбакьулъе щвараб мехалъ, МухӀаммад, тӀадвуссал ан буго ав кӀиясдаго рагӀизабун ХӀасан устарас, тӀадвуссун вачӀун вуго гъов. Мун щай тӀадвуссарав, босанищ тӀехьилан буго ХӀасан устарас. МухӀаммадул ЯгӀсубияс ан буго, дуца тӀадвуссайилан абураб мехалъ тӀадвуссун вачӀанил абун. 1924-абилеб, 25-абилеб соналъ кьун буго ЯгӀсубиясухъе, МухӀаммадул ЯгӀсубиясухъе изну. Жиндихъе изну кьун тӀад гъоб къараб мехалъ, гъос абулеб буго ХӀасан устарасда, бакълъухъа СагӀаду-хӀажияв гӀадинав муридзаби рачӀараб мехалъ жинца гьесда щиб малъилебил абун, ХӀасан устарас абулеб буго, лъималъги жиб бахараб бакӀ гурун лъалъазе кколарелъул, илаги абун абулеб буго. Гьединаб къагӀидаялъ халкъ гӀолохъанго 40 сон барав чияс кутакалда жигар бахъун халкъ иршад гьабизе цӀакъ бахъулев вукӀана, Аллагьас гьесул баракатги, гьесда цере рукӀаразулги, гьесда хадур жакъа ругезулги баракатги Аллагьас нилъее насиб гьабиги, гьел рокьаралги, гьезие рокьаралгун цадахъ Аллагьас нилъ рахъинаги гьареги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби. Аллагьас жакъасеб нилъер гьаб мажлис гӀицӀаб женде гӀоло данде руссараблъун гьабеги, гьаб мажлис гӀуцӀиялъе сабаблъун ккараб гьанир рачӀарал киналниги бихьинал, цӀуял, чӀахӀиял, гӀисинал, киназего чӀахӀиял вализабазул баракатги щвейги, ракӀалъул иман, иманалъул ракӀалги цӀейги, ракӀалда ругел дуниялалъулги ахираталги лъикӀалщинал мурадаздаги щвейги. Жакъа къоялъ нилъ гьанир рачӀиялъе сабаблъун ккарав чиго, нилъее щаклъи гьечӀев муршидун камил МухӀаммадул ЯгӀсуби вугелъул, гъосул халват бугеб, гъов жинда жани Аллагьасе тӀагӀат гьабулеб букӀараб, гьесул бакӀги, гьесул кулил ракьги букӀун, баракат тӀалаб гьунан рачӀун ругелъул, цо дагьабго бицизе бокьилаан, диналъул вацал, цо баракаталде хурхун, гьеб баракат щиб жо кколебали нилъедаго лъазе. Гьалдаго цадахъ абизе бокьилаан, жакъа гьел чӀахӀияллъун ругел вализабаздасан, гӀелмуялда гӀамал бугел гӀалимзабаздасан, гъол гӀалимзаби, вализаби жинда жанир рукӀараб, гъоз хӀалтӀизабулеб букӀараб ретӀел букӀа, къайи-цӀа букӀа, гьелдасан баракат тӀалаб гьаби щирклъун бихьулел гӀадамал гӀемерлъунги рукӀун, гьезул питнаялде ккечӀогоги рукӀине, гьез гӀайиб чӀваледухъанги нилъеца нилъго хьвадичӀогоги рукӀине цо къокъабго гьеб баракаталъул бицизе бокьилаан, тӀоцебе дийгоги, хадуб нужееги гӀамал гьабиялде хьулгилъун. Баракатин абулеб жого гӀемер рехсола нилъер мацӀалда, чӀахӀиял чагӀазул баракат хутӀанила нилъ, гьел чӀахӀиял чагӀазул адаб цӀуниялдалъун гуреанани нилъеда гӀемер балагьал рещтӀинаанин абун абулелъул, щиб жоха кколеб баракат? Баракатин абулеб жо дол чӀахӀиял гӀалимзабаца гьадин гьабулеб буго гьелъул магӀна. Ал-баракату сиррун илагьиюн, баракатин абулеб жо Аллагьасул рахъалъа бугеб цо хӀикмат буго. Гьединго ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьасул рахъалдасан майин абун кьолеблъун буго, жиндирго кьей буго. Гьелдалъун лъикӀаб гӀамалги цӀубалеб, Аллагьасда гӀагарлъиялдалъун, тӀагӀат-гӀибадаталда чӀеялдалъун инсанасе жибги хӀасуллъулеб. Гьединлъидал гьеб баракатин абулеблъун буго жо тӀаде цӀаялъе бачӀиялъе гӀиллаго бугеб, нилъеца гьабураблъун бугеб лъикӀаб гӀамал, Аллагь разилъи тӀалаб гьаби жинда жаниб бугеб. Гьеле гьедин Аллагь разилъи жинда жаниб тӀалабги гьабун, ихласалдалъун гьабураб гӀамал сабаблъун тӀаде бачӀуна баракат, гьеб баракат лъеялдалъун, Аллагьасул къудраталдалъун, гьесул кумекалдалъун гӀадамаздасан нахъе чӀвала квешаб хвелги, гьединго квешлъиялде дандеги бачӀуна, квешлъи гьукъиялъе сабаблъунги ккола, лъикӀлъиялъе рагьаби-рагьиялъе сабаблъунги букӀуна. Гьединлъидал цо жоялдалъун баракат тӀалаб гьаби, гьеб жоялдалъун Аллагьасдалъун гьари ккола, гьел чагӀазул баракат нилъее щвей, гьеб гъоркь букӀаралде тӀаде цӀикӀкӀи, гьеб кинабго иш тӀаде жубай. Гьеле гьеб магӀна буго, нилъеца дол лъикӀал чагӀаздалъун баракат тӀалаб гьабиялдасанги, гьел лъикӀал чагӀи жанир рукӀараб рокъо жанир хьвадиялдалъунги, гьез хӀалтӀизабулеб тӀагӀелалъухъниги, гьел рукӀараб хьвадулеб бакӀалда хьвадиялдалъунниги, гьезул асарал тӀалаб гьабиялдаса мурадго гьеле гьеб буго, гьезул баракат щвей. ХӀакъикъаталда баракатин абулеб жого, гьагъал лъикӀал чагӀи рукӀа, гъоз хӀалтӀизабулеб лъикӀаб гӀамал букӀа, гъол рукӀараб бакӀ букӀа, гьеб гьоркьобги ккун, Аллагьасде гьари ккола. Тавассул буго гьеб жо. Гьелдалъун Аллагьасдеги нилъ жиндалъун гӀагарлъизе бугеб. Амма кинабгӀаги гӀемер рукӀуна нилъер муридзаби зияраталъе хьвадулел, Астарханалде щвезегӀанги уна, лъагӀелда жаниб кӀицӀуниги, Сайфулла къадиясдеги щвечӀогоги рукӀунаро, гьадинаб мажлисалде цинги Гьандихъа ХӀумайд апандиясухъе, гӀури рахараб мехалъ ХӀусенил МухӀаммад апандиясухъе щола, хьвадула, гьеб алда рачӀиялдалъун гьезул баракат тӀалаб гьабин угонаниги, хӀакъикъаталда гьелги гьоркьо ккун нилъеца Аллагьасда гьари ккола. Гьеб кинабниги жо, лъикӀлъиги, квешлъиги, пайдаги, заралги, хвелги, чӀаголъиги, кинабниги жо кьолев Аллагь вукӀиналде нилъер киназего ракӀчӀараб букӀуна. Гьагъадинаб игӀтикъадгун, нилъеца лъикӀал чагӀаздасан баракат тӀалаб гьабунаниги, нилъ лъикӀаб эзул лъакда нахърилълъананиги, нилъ ширкалде кколаро. АлхӀамдулиллагь, нилъ гьединаблъун бугеб, нилъ ширкалде кколеб гӀамалалдасан рацӀцӀад гьарун руго, гьелде ихласалдалъун гӀамал гьабун чӀахӀиял чагӀацаги нилъ ахӀулел руго. Гьедин бичӀчӀизе ккола щивав чиясда зияраталъ унеб заманалъ гьеб зияраталдасан бугеб мурадги. Баракат тӀалаб гьабиялда сверухъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, расудалъун бугонаниги, гьесул гӀетӀалдалъун бугонаниги, эв хьвадулеб ракьалдалъун бугонаниги, гьебмехалъ цинги эс тӀад ретӀулеб букӀараб ратӀлидалъун бугонаниги, гьеб кинабниги жоялдалъун рачӀарал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мухӀканал хӀадисал руго. ХӀатта нилъеца жиго хвараб заманалда жани устарасухъеги ун, гьевги гьоркьо ккун, цинги гьеб гьари ширклъун рикӀкӀуна цо-цо чагӀаца, гьеб жо ширк гуро. Нилъер игӀтикъад буго, гьаб цебе дица рехсухъе, кинабго жо Аллагьасдалъун букӀин, гьев нилъеца жинда гьожи гьоркьоги ккун, Аллагьасде гьарулевлъун вугев чи, тӀагӀат-гӀибадаталдалъунги нилъедасан цеве тӀурав, такъваялъул рахъалъаги нилъедасан цӀикӀкӀарав чи вукӀиналъ, Аллагьас гьев гьоркьо ккунниги дугӀа къабуллъиялде хьулги лъун, гьарулеб буго нилъеца Аллагьасда. Гьеле гьеб букӀуна щивав чиясул игӀтикъадги, нилъер рекӀел чӀейги, гьеле гьелда гӀайиб чӀван кӀалъалевлъун вугев чагӀи жибго гьеб нилъеца гьабулеблъун бугеб тавассулалъул магӀна-мурад бичӀчӀуларого буго. Аллагьас эзие кантӀируси кьеги. Гьабалда жани хала гьабун щиб гьабилеб, гьитӀинабго цо тавассул дов заманалъ асхӀабзабаца гьабулеб букӀаралъул бицинин. Аварагасул расудалъун тавассул гьабиялъул Халид ибн Валидица Ярмукалъул кутакаб гъазават бугеб мехалъ, гъосул цо басрияблъун бугеб чалма бортун ун буго. Гьагъаб рагъ бокьараблъун бугеб гъазаваталда жани асхӀабзаби тӀамун руго гъос, гьадаб жиндирго бутӀрада букӀараб басрияблъун бугеб чалма балагьизе. ГӀемераб къоги бихьун гъо батараб заманалъ, басрияб тӀутӀухъараб гъо бихьараб мехалъ, дол аскаралъул чагӀаца абун буго: «Я жудор бетӀер, жудор цевехъан, гьаб басрияб жо балагьизейищха дуца жал тӀамун рукӀаралин», – абун. Гьеб мехалъ Халид асхӀабас абулев вуго, разияллагьу гӀангьу, гьеб чалмаялъул гурила жинди ургъел букӀараб, гьеб чалмаялда жаниб букӀараб жоялъулилаха жинди ургъел букӀараб. Гьеб чалмаялда жаниб букӀанила аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, жинде щвараб рас, гьагъаб расгун цадахъ гьеб чалмаги жиндир ботӀрода бугегӀан мехалъ, щиб гъазаваталда жив ккананиги, ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас жинде бергьенлъи кьечӀого течӀила. Гьеб расудалъун баракат тӀалаб гьаби, ширклъун, нилъ куприялда кколеб гӀамаллъун букӀараанани, гьеб Халид ибн Валидица, разияллагьу гӀангьу, гьеб жо гьабизе букӀарабищ, диналъул вацал ва яцал? Гьабизе букӀинчӀо. Гьединго цо къиса бицина ахиралдехун. Гьеб баракат тӀалаб гьабиялъул бицун. Цо къоялъ Мисриялда, Египеталда вугев заманалъ имаму ШафигӀияс, рахӀимагьуллагь, ахӀун вачӀулев вуго жиндихъе жиндирго мутагӀил РабигӀин абун бергьарав гӀалимчи. Цо гьитӀинабго сукӀараб кагъатги босун, гьаб кагъатги босун мун хехго айила Багъдадалде имам АхӀмадихъейин абун лъазабулеб буго. МоцӀролниги манзилалъул нух бугеб бакӀ букӀараб гъоб. Рогьалил какдаса вахъулев имам АхӀмадги, тӀаде гьеб аманатги босун вачӀарав РабигӀица майин абун кагъат кьолеб буго имам АхӀмадихъе. Гьеб кагъатги рагьун, цӀалун, цинги чвахун бачӀанила берзул магӀу. Имам АхӀмадица гьикъулев вуго гъов РабигӀида, дуца гьаб жо цӀаларабищин абун. Аманаталъе хиянатлъи абулев чи гуро живин абунила РабигӀица. Гьеб заманалъ бицейинха щиб эни жаниб бугеб жоин абун гьикъанила гъов РабигӀица имам АхӀмадида, рахӀимагьуллагь. Гьебмехалъ имам АхӀмадица абулеб буго, имаму ШафигӀияс хъвалеб бугилаани, нолъ жиндихъе макьилъ авараг вачӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, ва гьес абунила жинда, мун накълулъараб заманалъ, имам АхӀмадил заманалъ цо питна бачӀине буго, Къуръан бижараб бугин абун халкъалда абизе тӀамизе бугеб, гӀалимзаби гьелда тӀамизе ругеб. Гьеб кӀудияб питнаялда гъоркье ккезе вуго гьев имам АхӀмадги. Вореха, дуца гьесда абейин, мун къоркьугейин абун, къвакӀун чӀайин абун, гьелдасан мун ворчӀанани питнаялдасан, къиямасеб къоялъ хасаб байрахъ букӀине мунго кьезейин абун. Гьанже кидагоги гӀадат билълъараб жо буголъул, цо аманатги босун чи вачӀараб мехалъ, гьеб аманат тӀубаралъухъ цо сайгъат-саламги кьун тӀадвуссун витӀулеб. Щибниги жо кьеларищха дуца диейин абун гьаранила имам РабигӀица дов имам АхӀмадида. Имам АхӀмадида тӀад букӀанила кӀиго горде. Гьанже тӀасияб бахъун горде майин кьураб мехалъ, бокьан гурин абунила гьеб дур черх жинда тӀад хъвараблъун бугеб горде кьейин жиндейин абун. Гьанже гьагъаб гордеги босун, тӀадвуссун имам ШафигӀиясухъе щвараб мехалъ, аманатги тӀобитӀунеб бицараб мехалъ, имам аш-ШафигӀияс гьикъулеб буго дов РабигӀида, гьев щиб-щибниги жо кьуниги вохизавичӀищин гьев имам АхӀмадица мунин абун. Гьеб мехалъ абулеб буго, гьеб жиндир рахъал черхалда тӀад ретӀун букӀараб горде кьунилаха гьес жиндейин абун. Гьанже балагье нуж, диналъул вацал, имаму ШафигӀияс щиб жо абизе бугебали имам дов РабигӀида. Гьанже имам АхӀмадица майин абун кьураб сайгъатги бахъун, гьеб дур ракӀ беккизабизе бокьан гурила жинде. Кин бугонаниги, рокъой инеги ун, гьеб гордеги чурун, гьагъаб горде чурун бугеблъун бугеб лъимниги босейила дуца жинде. Валлагь, нуж, имам АхӀмадица тӀад ретӀун букӀараб гордел лъимниги босейила жиндехъейин абун. Гьоркьо-гьоркьо имам, рахӀимагьуллагь, имаму ШафигӀияс каки чурулаан гьагъаб лъеда жани лъимги жубан. Имам АхӀмадил вас ГӀабдуллагьица бицунеб буго, Багъдадалда имаму ШафигӀи вугеб мехалъ жиндир инсуца гьоркьо-гьоркьо жиндирго мугӀалим имаму ШафигӀиясул ретӀел чурулаанила. Гьагъаб чураралъун бугеб лъим жиндаго бихьанила, осинцинги каки чуриялда жаниги жубалеб гьоркьо-гьоркьо гьекъезецин гьекъолаанила баракатги тӀалаб гьабун. Гьагъадиналъун руго чӀахӀиял чагӀаца цоцадасан баракат тӀалабизе бегьана, ислам дуниялго гӀилмуялъул цӀезарулеллъун ругел кӀудиял гӀалимзабазда гьеб жо ширкалде унеб гӀамал гьезиб жо гьабизе букӀарабищ? БукӀинчӀо. Гьединлъидал гьеб баракат тӀалаб гьабизе бегьула, гьелъие мухӀканал хӀадисалги руго, гьелъие мухӀканал асаралги руго. Гьеди-гьединан баракат тӀалаб гьабун, дол даражалде рахарал чӀахӀиял вализаби. Бицен букӀуна, чӀахӀиял чагӀаца бицун, гьабалда тӀад цинги жиндирго хӀужра гьабун, ЯгӀсубияб чӀеялъе хӀикматго букӀанила, дов жиндирго устарасул росу бихьулеб бакӀалда вуссун вукӀинейин абун. Гьединго нилъеда бицуна дов бакълъухъ кӀудияв ХӀамидайин абун вахарал заманалда дов чӀалгӀадайищ гъодове тӀаде гохӀда вахунев вукӀарав, сундуе гӀолого вахунев вукӀарав, доваса балагьараб мехалъ, КъахӀиб росоги цебе букӀунеб, Гьандихъ росоги бихьулеб, гьединго ГӀури бакӀги бихьулеб, гьеб лъабабго устар жанив вахъарав росулъ балагьун эздасан баракат тӀалаб гьабулеб букӀараб эс. Гьединан баракат тӀалаб гьаб бегьараб жо буго, Аллагьас нилъее киназего чӀахӀиял чагӀазул баракат насиблъаги. Гьел аварагасул шапагӀатги насиблъаги, Аллагьасул разилъиги щвеги, тӀаде бачӀунеб гьаб Рамазан моцӀ жакъа бащалъараб къоги бугелъул, Рамазаналъул баракаталдасан махӀрумлъунги хутӀугеги. ТӀоцебе дигоги хадув нужееги гӀамалалде тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. ХӀасан афанди къуддиса сирругьуяс МухӀаммадул ЯгӀсубиясухъе хъвараб цо кагъат цӀалин. إلى ذلك الولد من الرضاع المعنوي. МагӀнавияв дир васасде, МухӀаммад бину Нур МухӀаммадил ГӀасавиясде, سلام كثير عليكم, гӀемераб салам лъеги нужеда. Амин. فلقد كنا سمعنا بأن أباكم أستاذنا القديم في العلم الظاهري مريض. Дида рагӀун букӀанила нужер эмен, нилъер цевесев гӀелмуялъул устар кутакалда унтун вугилан рагӀун букӀана. وكنا نتفحص عن أحواله, гьесул ахӀвалал цӀакъ цӀехолевги дун вукӀана. حتى أن الحامل أخبرني بموته فحل بنا ما حل بكم. Гьаб кагъат босун вачӀарав чияс бицана дида, гьениб ккараб жоги, нужер эмен хун вукӀинги, нужедаго бащад, нужеда рещтӀараб балагь къварилъиялъулъ гӀахьалал нижги руго, гьебго захӀмалъи жидедаги рещтӀана. وغفر الله, Аллагьас гьесул мунагьалги чураги, ورزقكم الصبر, Аллагьас нужее сабруги кьеги. فلم يجز لي الوصول لديكم للتعزية, нужеда аскӀоб зигараялъ вачӀине, тазияталъ вачӀине дир рес рекъечӀо, كتبت إليكم هذه السطور لتقوم مقام الوصول, щуялъул бакӀалда чӀезе букӀине гьал мохъал дица нужехъе хъвана, فأرجوكم أن لا تعيبونا, дир нужедасан хьул бугила, нужеца дида гӀайиб чӀваларил абун, فهذا والسلام, салам лъеги нужеда, من طرف والدكم حسن وأولاده, нужер инсул рахъалдасан, ХӀасанилги лъималазулги рахъалдасан. Аллагьас гьезул баракатги, гьезул шафагӀатги нилъее щваги. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. Аллагьас нилъер мажлисги къабул гьабеги, цинги жакъа дида кколеб буго, цоги-цоги мажлисаздасан гьаб мажлис цӀакъго тӀокӀлъанила абун, машинабазецин даража щун батила жакъа гӀадамаздин киб гурун щолареб гьаб бакӀалде тӀаде рахарал. Цинги гьанир рачӀине бокьарал, щвечӀел, цинги рокъор хутӀарал, гӀузру бугел, яги рахунаго гъоркьа машина хун хутӀаразеги Аллагьас гьаб баракат щун батагиха мажлисалъул. Цинги гьеб мажлисалъул баракат щвеялда дир битӀун бицана щаклъиги гьечӀо. Цинги гьанир баракат бугел чагӀазул гьанир рачӀун ругелъул. ГӀабдулкаримил кӀалъаялда тӀадги цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. Гьав ГӀабдулкаримица бицинчӀищха гъоб баракат щолеблъиги, асхӀабзабацаги, цинги цере-цере рукӀарал лъикӀа-лъикӀал чагӀацаги баракат Аллагь гьабулеб букӀинги, гьаб заманалда гъоб баракаталде инкар бугел чагӀи рукӀинги. Гьеб гьас цинги гӀезегӀан исламалъулги ургъалида бицунеб жо буго, гьеб цинги нилъер цо-цо росулъ, цо-цо гӀагарлъиялда цо-цо кӀи-кӀи чи гъозул камуларо. Цинги гьезул хӀакъалъулъ дица абилаан, ав Хас МухӀаммадил муридзаби ругилаги абун, удостоверениеги кодор рекъин тезе бегьила гьел чагӀийила абун. Киналго цадахъ. Гьел цӀа санагӀат гьечӀеб, исламалъе зарал бугел чагӀи руго гьел. Гьез гьабураб зарал 100 соналъ ислам нахъе кьабуна гьел чагӀаца, гьагъадинал лъикӀлъиялде инкарги ккун. ТӀоцебесеб иргалда дица гьаб Аллагьасе шукру гьабулаха, Аллагьасе рецц гьабула, цебе букӀараб заманалде хал гьабураб мехалъ. Цинги историялдаса цӀалун бицун гурого нилъеда гьебги лъаларелъул, цинги Шамил имамасул заманалда кин букӀараб, цинги ва сабахъараб, гъосде дандеги чанго чагӀиги рукӀун, 25-ги 30-ги соналъ вагъун бачун бугоха Шамил имамас. Цинги ислам гьелдаса нахъеги 14-абилеб соналъ, 1914-абилеб соналъ, дида рагӀанаха, 7000 гӀаниса машгид букӀанила Дагъистаналда, чан азарго мутагӀил вукӀарал дида лъаларо, гьедин бачӀун буго нилъер историялда, цинги 1924-абилеб соналъ гьаб букӀун буго КъахӀиб съезд, киналго гӀалимзаби цинги гьенир кутакалда данделъун, 79 чи гьенив вукӀаравали, кӀудия-кӀудиял гӀалимзаби ракӀарун, цинги гьенир данделъун кӀалъан ругоха гьадин гьабизе кколел, гьадин гьабизе кколел, гъоб съезд букӀун буго цинги, гъол щив кӀалъала, кин кӀалъала, гъол гӀалимзабаз уровень лъазе гьабураб гӀадинаб. 29-абилеб соналда гъозул цӀикӀкӀунисел чӀван руго, гьагъаб данделъиялда рукӀарал чагӀи, цинги 37-абилеб соналъ. Гьал бищун ахиралда хутӀаразда цинги кинабго гьалги рачун ругоха 37-абилеб соналъ. Цинги гьедин вачун арасул зияраталда, гьев вукӀараб бакӀалда данделъун нилъги руго. Цинги гьев вокьун гьанир данделъи гурого, гьес гьабураб гьабизе кӀолел яги гьединал чагӀи нилъги гуро. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисалда нахъги рилълъун, нуж нужее бокьарал чагӀигун цадахъ рукӀунайилан абун, нилъер тӀубараб ракӀчӀей буго, иншааллагь, гьалгун цадахъ нилъ рахъинариялда. Гьелдаса хадуб нилъеда лъалаха коммунистазул заман букӀин, цинги гьеб мехалъ гьебги букӀана, цере гӀагарав чи хвараб мехалъ, эбел-эмен хвараб мехалъ, цебе кверал кквезе хӀакимчиясда кӀолареб. Нагагь дов Ленин нахъе вахъун вачӀун, дос жанив тӀамиялда хӀинкъун, дос доб партийный билет нахъе бахъиялда хӀинкъун, доб партийный билет гьечӀунани хабалъе риччаларогойилан абун хӀинкъун, гьелъ къватӀирго хутӀиялда хӀинкъун, гьел цинги цере кверал кквечӀого гӀемерал хӀакимзаби рукӀана нилъер. Амма гьеб заманалда цо цӀакъго хӀел-хӀеди гӀадин ккелеб батиларо гьав Сайфулла гӀадинав росдал бетӀер бегавул вукӀаравани, дида кколеб буго, ЯгӀсубиги гьесда релълъарал цогидал гӀалимзаби кквечӀого хутӀизе рес букӀанил росабалъилан абунха. Гьале жакъа нилъеда бихьулеб буго, гьединаб Цинги Аллагьас гьасие сахлъиги кьеги, тавфикъги кьеги, хасго Сайфуллагьиги ха гӀам гьабун, росдалго чагӀазеги, гьаб мажлисалъе гьаб кинабго квер бакъарал чагӀазеги Аллагьас цинги балагьалдасаги цӀунайги, лъималаздасаги рохайги, гьал цинги ЯгӀсубиясулги, цоги устарзабазулги баракат щолелъунги гьел гьареги. Гьадинал бутӀрул рукӀаралани, гъуб жо букӀинчӀого букӀинеги рес букӀана. Щайгурелъул, ичичӀалев вукӀун вуго Ханахъайилаги абун, цо секретарха советалъул, даже сельсоветцин бегавулцин гуре секретарь. Гьанже гьенире дол гӀалимзаби кквезе гъодинго рахъ-рахъалда мацӀал цӀехун, гъол ЧК-ялъул, НКВД-ялъул чагӀи рачӀараб мехалъ, дос цебеккун хабарги битӀун, рахчизарулел рукӀун руго гъол цӀаларал чагӀи. Гьорор харилъ рахчулел рукӀун руго гъол. Гьанже гъов Ханахъай вачӀунев вукӀун вуго гъове хал гьабизе гъове рокъове, гьанже гъов ЧК дуваса вачӀарав чиги вачун районалъул, гъов гьорор тӀасагӀбеде живго векерахъуланила, кирилха ругел гъол, гьечӀогурила гьанирил абун. Гьанже гъов вегарав чиясда тӀаса векерахъулев вугелъул гъов, гъосда вихьиларищха? Халтиларищ гъов, гьедин рахчун вуго гьес. ЧӀухӀун бицун жо гуро, шукру гьабун бицун жо буго, нижер росулъги цо горон цӀаларав чи ккун гьечӀо, эвги вукӀун вуго БатӀияб росулъа чӀужу ячарав чи. Гъоб росулъахун ккун вуго гьев, нижер росулъги цӀаларав чи ккун гьечӀо, хӀакимзаби лъикӀал рукӀун ратилаха. Гьедин бугелъул дица гьаб бициналъул магӀна буго, гьаб Шамил имамасул заманалдаса бахъараб, жакъа лъезегӀан, нилъеда гьадин хӀалбихьулаго, цинги хӀалбихьулаго, гӀатӀилъи бачӀун, къварилъи бачӀун, гӀатӀилъи бачӀун, къварилъи бачӀун, цин цӀалдезе ихтияр кьун, гӀатӀилъи биччан исламалъе, цинги жанир тӀамун тӀагӀинарун, цинги цере кверал кквезе хӀинкъизарун, жакъа сельсоветгицин гьадинаб мажлис гьабизе тӀамун, гьадин хисардилаб буго, заман бачӀина. Дир нужедехун бугеб гьаб кинабго жоялъул хӀасил буго, нилъеца шукру гьабейила абураб. Шукру нилъеца кутакалда, кутакалда гьабизе ккола, чанго, чанго нухалъ гьабизе ккола. Гьеб цинги гьадин жакъа ал устарзабазул бицингӀаги ихтиярги кьун бугелъул, цинги гӀемер цебе заман гуро, ниж цӀалулел рукӀараб заманцин, гьеб мехалъцин такъия лъезе хӀинкъун кеп калъулаан. Гьаб къокъаб заманалда жани гьадин бачӀаралъул, нилъеца кутакаб шукру гьабизе ккола Аллагьасе. Гьеб шукру гьабиялъул цо гӀаркьеллъун тола дица цоцалъ лъикӀ рукӀин. Цоцалъ лъикӀ рукӀин буго гьеб гьелъул гӀаркьел, гьитӀинаб цо багьана батаниги, нилъ цоцалъ лъикӀ рукӀунел гьечӀо. АсхӀабзабазул, разияллагьу гӀангьум, гӀамал букӀунеб букӀун буха: «Ашиддау гӀалал куффари, рухӀамау байнагьум». Тушбабаздехун ццин кутакал, цоцалъ гурхӀел кутакал, нилъер гӀаксалда буго. Гьединлъидал гьеб шукру гьабиялда гъорлъе ккела, гьеб нилъ цоцалъ лъикӀ ругонани. Цо чияс, цо лъикӀ баракатав чияс бицараб цо гьитӀинаб мисалги бачина, цо жал гӀолохъаби хабачӀабаралда рукӀанила, цинги гьес абулеб буго, цо жо жинца абураб мехалъ, жиндир гьалмагъас жинде абунила, гьеб рагӀиялъул жаваб дуца Аллагьасда цебе кьелебил. Гъовги муридха, гъовги лъикӀав чи гъов аскӀов вугев чиха. Ва жинца абунила, жакъа гьаб дудиялда вукӀаго, жинца гьаб абураб рагӀиялъухъ жив Аллагьасда цеве чӀезавизехъин вугин дуца жаваб кьезе. Ахираталда дуца жив бамалго жужахӀалде рехилагурилан. Дида битӀун бицани, Къуръаналдасан яги хӀадисалдасан цӀалараб жо гуро, цӀакъ нилъер заманалда рекъараб мисаллъун бихьана гьагъаб жоха. Цо гьитӀинаб рагӀи абурабго, Аллагьасда цеве чӀелила мун абунила жинде гьев чияс. Цинги гьединлъидал гьеб жо нилъеца цоцазда тӀаса лъугьинги, цинги гьеб жо кутакалда хӀалтӀизабизе ккола. Цогиги нилъер заманалда цо хасаб гӀадинаб жо буго, цо эбел-инсул адаб гьавулев лъимер бихьанани гӀажаиблъула. Росасул адаб гьавулей чӀужу йихьани гӀажаиблъула. Ва гьеб кинила гьеб гьединаб кутакаб гӀадан, гьейила малаик ятилила гьей. Гьеб эбел-инсул адаб гьавулей лъимерги йищила букӀунебил абун, цо кинабилан цо букӀунареб жо лъараб гӀадин лъунаха. ГьедагӀан гӀажаибаб, гъарибаб жолъун лъун буго хӀакъикъат. Гьанже хӀакъикъаталда букӀине кколараванщха эбел-эмен адаб гьабуларев лъимер бихьани гӀажаиблъизе кколеб. Гьеб гӀаксалда бугоха. Гьединлъидал гьадабго шукру гьабиялде гъорлъе бачӀинегӀан гьагъадинаб жоги бихьараб мехалъ, Гьанже бихьаралги руго релъанхъила, я амру гьабулев гьечӀо, цинги тӀаде рекъон чӀолел руго. Цогиги бицун тела, цо ЯгӀсубиясул бицине данделъарал чагӀи руха нилъ, эб дуца щай бицунебил абун, цо-цо чияс суалги баккулеб батила, ав ЯгӀсубиясе нилъго рокьизе рукӀинеха, аз гьабураб гьабун. Гьедин бицунеб жо буго дица аб, цо пуланаб чияс чи чӀванани, гьагъав чиясе кутакала дов бечедав чи вугониха, яги хӀакимчи вугони, росоги цӀаларал чагӀи рахъун рекъел гьабула, дидани ккола рекъел гьабичӀого жанив витӀизе бахъине кколел гъоб росу. Гъоб гӀагарлъиги тӀокӀаб гьабичӀого букӀинеха. Зулмуялъе квербакъарал чагӀилъун кколарищ нилъ, гьагъав чиясе квербакъанани, гьагъав чиясе рекъел гьабунани? Гьагъасе наказание букӀине ккеларищ? Яги Сайфуллайица гӀадин росулъго хӀалтӀабизе ккелаха. Яги цо букӀине, цо гӀадлу-низам букӀине ккеларищ гьагъав чияс гьабулеб? Туснахъалде витӀейилан дица абиларин батӀаго гьениб. ЦӀа санагӀалъ гьечӀолъи букӀуна. Цогиги бицунеб жоха, гьадин, яги вагьабиял рукӀа, яги цо квеш хьвадилел цо вас вукӀа, бихьинчи хъахӀбаха батӀалъи щигъо, гьагъадинаб жо гьабунан, яги мехтун рокъов вас вугунани, эбел-эменги руго рохизехъин. Ва вас жиндирилаха, гӀолохъанчи гӀунгила гьанжейила абунха. Гьагъадинго вагьабиял, гьагъадинал чагӀи ругони, ва бихьичӀеб хвел гьабун тезехъан буго росулъа чи вугонани, яги гӀагарав чи вугонани, яги дир вас вугонани, чияр вугонани, къватӀиб чӀвазехъин буго. Гьеб жоги доб шукру абиялда гьоркьобеги кколаро, гьаб ЯгӀсубиги къуддиса сирругьу, гьасул нухалда ругел чагӀазул нухги гьеб жо кколаро. Гьелде тӀадеги дица абизе бокьилаан, гьанже гьаб сентябрьги бачӀун, гьанже киналго чагӀи цӀализе унеб заман буго гьаб. Гьанже гьаниса магӀарухъа рачӀунаха 90 процентилагицин абизе бегьила гъоре шагьаразде цӀализе васалги ясалгиха. Гьанже гьазул гьаниса рехере, тӀаса рехере гирараб гириялъул скорость кӀудияб букӀиналъ батилаха, гъура ругезасан цо километралъаги цере ккола ал ретӀел бахъизеги, наркотикал хӀалтӀизаризеги цоги жоялъеги. Гъолъ гъоб скоростьги дагьаб дагь гьабизе бегьиларищ? Цо гӀодореги риччан, берцинаб къагӀидалда нахъе цереги ралагьун, гьаниса рачӀарал ясацагӀаги, гьаниб магӀарухъа рачӀарал ясацагӀаги берцин ретӀел ретӀанани, гъура ругел ясаца азаса мисал босилароанищ? Гьебги цинги гьанир нилъер абакӀалъ гӀемерал районазасан, гӀемерал росабазасан, цинги хӀатта гъура лъарагӀлъиялда ругел, гъурасаги гӀемерал чагӀи руго гьанир. Дица нужеда бицунеб буго, цинги диего гӀолон горо, абизе къварагӀунха, цо гьумералде балагьун лъалаха, этнический бусурман или абулев чигиха, бусурманал горел чагӀиги. Гьанже гьумер, кьер бусурманаб буго. ТӀад бетӀералда бугеб расги, баккараб гьанги капураб букӀине бегьилищха? Гьанже гьаб кинабго цоцазда рекъараблъун букӀине, нилъерго вацазда, цинги гӀагарлъиялда, росуцоязда, цинги гьеб жо абизе къварагӀун буго. Абула гьечӀо, щай? Мисалалъе босун, дун МахӀачхъалада вачӀармалъ, гьоболлъухъ дирго вацасухъ ва рещтӀиндал, гъо вацасул чӀужу ретӀел бахъун йигониги абула гьечӀо, щай гъолъ дие лъикӀаб квен кьезе букӀине. Гъолъ дие нододай букӀинайила хӀинкъун, абизехъин гьечӀо, амру гьабизехъин гьечӀо, жиндиего щолеб чохьонибе бортулеб цо чадил кесекалъухъ. Гьанже кинабха бугеб, ислам кибха бугеб цинги? Гьединлъидал дица цо кӀиго-лъабго мисал бачун таниги, мурад буго гӀам гьабун, нилъеца цо амрун бил магӀруф, нагьюн гӀанил мункар гьагъаб жоялде цо дагьаб тӀадчӀи гьабизе бокьун буго. Мисалалъе босун, ал игровой автоматалила саунабил абун гьав МухӀаммад-Расул хӀажица асул бетӀерлъиялда кутакаб гӀурхъолъа араб хӀалтӀи гьабуна гьеб жоялда сверухъ. Цо-цо цӀакъго яхӀ бугев чияс къанги батила гьеб, амма гӀемерисел къачӀго. Гьел къаларел, къвакӀарал, данде кӀалъалел нилъерго баракатал магӀарулал ратула. Гьалго мугӀрузаса рачӀарал чагӀи ратула гьел. Гьелги нилъер вацал, нилъер васал, чи хвараб мехалъ, чи вукъизеги гьабго росулъе рачӀунел чагӀилъидал гьел. Неужели ха гьезда абизе бегьулареб, дуца нижер росу суризабула буго вас ва МахӀачхъалаялда, Хасавюрталда, Чирюрталда бегьиларо вас гьеб жо гьабизе. Дуйго квешлъи гьабизе бокьун батани, гӀалахалде а, цӀар гӀадин бицунеб буго, гьекъолдала вукӀанила, цӀар гӀадин бицунеб буго, чороклъиялда рукӀанила абун. Гьеб жо кинха букӀинеб? Кин бугониги, цере рукӀарал умумузул лъимал нилъ ругелъул, дозул яхӀги, дозул намусги, дозул хьвадараб къагӀидаги тӀахьазаса цӀалунаги нилъедаги лъала бугелъул. Цере умумул кинал чагӀи рукӀарал нилъер? ЧӀужугӀаданалъул кӀазалда квер хъван гьев чи чӀвалеб, гьедигӀанасеб къуватал, къад цӀунарал, гъират бугел. Гьанже кӀазги кӀаз горебги бахъаниги расги гьечӀо авара. КъватӀибе гӀалахалде битӀараб бачил хӀайваналъугӀансеб чӀужуялъулги лъималазги ургъел гьабуларо гьабсагӀат бихьинаца. Я Турциялдеги ритӀула. ГӀака, гӀачиялъ битӀараб мал бакъанда данде рачӀуна. Гьанже гьаб бокьараб бакӀалда руччабиги ритӀун чӀолел руго рокъор. Гьеб жо цо гьедигӀанго гьедин цо инжитлъизе нилъго, нилъ умумуца, нилъ хун хадур хабалъараб мехалъ, умумуцагийищ нечоларел нилъ, тӀоцебе дидаса байги бихьун, доз хабалъе реччаларел абизе бегьулагури нилъеда, Ленин гӀадин нилъ къватӀир тезе бегьулагури. Цинги гьедин бугелъул, нахъвуссунги абулеб буго дица, хасго цӀаларал чагӀаца цӀакъго гьабизе ккела амрун бил магӀруфи, нагьюн гӀанил мункари, гьеб жоялда кутакалда тӀадчӀей гьабизе къваран буго, цогиги гӀемер чи данделъараб бакӀ бугелъул абизе бокьун буго. Нилъер мугӀрузул районалда кутакалда рекъечӀеб къабихӀаб иш буго, рищаби сабаблъун цоцалъ тухумал, бусурбаби цоцалъ рагъдей. Гьебги гӀемерал цӀаларал чагӀи ругелъул, дибирзаби ругелъул, хӀакимзабиги ралъанир. Жив лъикӀав вугилаги ан вачӀуна щивав. Щивав вачӀуна живилаха бищун лъикӀав жив тани, жинца гьабулеб ишгилаха, кинабго жоги бугила, гӀарацги бугила, нужее кумек гьаби бугила мурад. ГӀарац киб букӀунеб букӀанщина гӀарацги расход гьабун, бекӀедаги босун вачӀун вукӀуна гъой гъов кӀиго нуха цӀикӀкӀун восстановить гьабизе. Гьединлъидал гъол гъораги рукӀун гӀарац чапула рукӀуна, нилъ нахъисеб выбор бачӀинегӀан гъоб кӀиго цоцалъ выбор сабаблъун башарал чагӀи рекъон рукӀунаро. Ункъо-щуго соналъ гьединлъидал гьел чагӀаца ралъаргъиниги рукӀунге. Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасде хъвалеб буго, цо пуланав чи хӀакимлъи вукӀа, цинги бокьарав чи вукӀа, дибирлъун вукӀа, бокьараб бакӀал чи лъезеги вахъизеги Аллагьас тарал хасал лагъзал ругила, Аллагьасул хӀикматалда рекъон, гьебги тезе хасал чагӀи ругила. Гьеб мун гьеб ишалда таравги гьелго лагъзал ругила. Гьединлъидал гьагъаб кагъаталдаги божун, нилъеца вищулев чиги, Аллагьас вищунго вуго гьев, гьеб сабаблъун нилъ рагъун, барщун, цоцалъ рагъдун рекъоларо бусурбаби. Гьез кьунщинаб гӀарац босе, гьеб гьезул гӀарац гуро, гьеб буго исламалъул гӀарац. Машгидацаги босе, амма голос рехи сабаблъун дагӀбадуги. Аллагьас цинги гьаб мажлисги къабул гьабеги, цинги гьаб мажлисалъе сабаблъун ккарал гьал нилъеца цебеги цӀар рехсана гьав Сайфуллагьилги, цинги цогидал росдал чагӀиги рехесацин гьанире эхеде ун, гьаб нухги нилъеда бихьан гӀемераб жо гьабун буго, гьезул Аллагьас аза-азарде бахинеги гьабеги. Цинги гьаб мажлисалде нилъ Аллагьас гьадин данде гьарурал гӀадин дихъ ихтияр букӀаравани, дица нужее къотӀи гьабилаан, нуж киналго алжаналде ритӀилаан муха. ГьечӀеб ихтияралда дица щиб гьабилеб, Аллагьасда гьарилаха нилъ гьадин, Аллагьас алжаналда нилъер, гӀалайгьиссалату вассалам, авараггун, асхӀабзабигун, гьал устарзабигун нилъее жал рокьулел нилъ данде гьарейилан мун. Нахъо-нахъоги гьадинал мажлисал гьаризе азиеги тавфикъги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. 19, 20 сон барав чи МухӀаммадул ЯгӀсубияс ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе хъвараб цо кагъат цӀализехъин буго. Илал гӀарифи раббани вал къутӀби самдани, Аллагь лъалев кӀудияв гӀалим вал къутӀби самдани, къутӀбулъун вугев Аллагьасул вали, мужаддиду динил маликил гӀаллам, ТӀадегӀанав Аллагьасул дин жинца чӀаго гьабулев, мухӀйи сунани саййиди сакъалайн, жиназулги инсазулги ханлъун вугев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул дин жинца чӀаго гьабулев, зил жанахӀайни, сугъра-кубра макъамалъул бетӀергьан, Ал-ХӀажи ГӀабдуррахӀманил ГӀасави, агӀлаллагьу даражатака, Аллагьас дур даража-макъам цӀикӀкӀинабеги, фи дарил жинани, алжаналъул рокъоб, ва загӀафа фил гӀаламина икъбалак, халкъалда жаниб Аллагьас дур икъбалги талихӀги цӀикӀкӀинеги гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀмату ва ризван. Аллагьасул рахӀматги разилъиги саламги дудаги лъеги. Ва адамакумул кариму гӀала ссихӀати ва ссалама. Аллагьас мун сагъ-саламалъиялда даимги гьавеги, ва гӀалал фавзи вал фалахӀ, лъикӀлъиялдаги, лъикӀалде гӀадамал ахӀиялдаги Аллагьас мун даимги гьавеги. Ва санакум мин михӀанил ахӀян, мин заманалъул балагьаздасанги Аллагьас мун цӀунаги, ва фитани заман, заманалъул питнабаздасанги Аллагьас мун цӀунаги. Ва ваффакъакумуллагьу тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьас дуе тавфикъ кьеги, лиитмамил марам, мурад лъун бугеб жо тӀубазабизе, дур мурадазде мун щвезе Аллагьас дуе тавфикъги кьеги, бихӀурмати саййидил мурсалин, киназулго сайидлъун вугев аварагасул хӀурматалдалъун. Амин. Ва багӀд, хадуб. Фалакъад кунту вакъигӀан фи къагӀрил гьумуми, ургъелалъул тӀинде ккун вукӀана дун кутакалда, ва гъамисан фи бахӀрил ахӀзан, пашманлъиялъул ралъдалъ тӀерхьунги вукӀана дун, бисамгӀи набаин фазигӀин ва хабарин каригьин, рихараб рокьукъаб хабар рагӀиялдалъун, мин кавника маридан бихӀайсу ла такъдирул хуружа илал хариж, къватӀиве вахъине кӀолареб хӀалалъ мун унтун вукӀин лъаялъ кӀудияб балагь къварилъиялда вукӀана дун. Фалъана гьанже ламма гӀалимту, дида лъадал, кавнака салиман мин заликал мараз, дов унтиялдасан сагълъун вукӀин лъадал, тӀаба бигьи бадани, элъ дир ракӀ рахӀат гьабуна. Ва радия бигьи къалби, элтӀалъун дир ракӀги разилъана, дир ракӀалъе рахӀатги бачӀана. Ва къулту: «АлхӀамдулиллагьиллази азгьаба гӀаннил хӀузна», щибаб рецц БетӀергьанасе бугила дидасан гьаб пашманлъи тӀаса инабуравилан абун, Аллагьасе реццги гьабуна дица. Ва лагӀаллаллагьу ан юматтигӀа лилмуслимина битӀули бакъаик. Аллагьасде хьул бугила дур нахъе хутӀи халалъиялдалъун бусурбабазе пайда гьабилилан, ва юкаррима къадрака фи кила дарайни, кӀиябго рокъоб Аллагьас дур къадруги тӀадегӀан гьабиялдеги хьул буго. Биитмамил муради ва найнил мурам, мурадлъун бугеб, дур ракӀалда бугебщинаб жоги тӀубан. Ва ана хадимука МухӀаммад валаду Нур МухӀаммадил ГӀасави, дунги дур хъулухъчи Нур МухӀаммадил вас МухӀаммадилан кагъат хъвалеб буго 19-20 сон бараб гӀумруялъул чияс ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе. ЦӀалулеб букӀун бугеб гӀелмуги, лъалеб букӀун бугеб куцги, гьитӀинго тӀад хӀалтӀулел рукӀун ругел куцги, жакъа гӀелму цӀалулелан ругезги, толеб бугеб тӀаса-масаго, эбел-инсуцаги толеб бугеб куц, кутакалда тӀаса-масаго лъималги букӀине кколеб къайдалъ, исламияб тарбияги, гъоб шукру гьечӀолъи, муфтияс абураб къайдалъ шукру гьечӀолъи ккола нилъер, нилъеца нилъер лъимал нилъер бокьухъе тезеги тун, жакъа гьал чагӀаца лъималазда тӀад кьолеб букӀун бугеб кӀварги, лъималазда тӀад гӀелму малъиялда тӀад гьабулеб букӀун бугеб хӀалтӀиги, хадус бицина жеги ГӀаса мадраса рагьиги, элда эс тӀад кьолеб букӀун бугеб кӀварги, гьес гьелъул гьабулеб букӀун бугеб жигарги элъие Аллагьас тавфикъ кьеги, эс гьабулеб букӀараб жоги бокьизе, гьебги гьабизе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, яцал. Я Аллагь, БетӀергьанас гьаб мажлис баракат бугелъун гьабегиха. ГӀемерал церехун арал мажлисазде капаратлъунги гьабеги. Гьанибе бараб дагьаб рохатаб бакӀги бугелъул, зиян дагьаб бихьараб гӀакъубаги Аллагьас илда рекъон азарде бахун кириги хъвайги гьенезего. МухӀаммад ЯгӀсубиясул гьаниб бицанаха, гӀезегӀан лъикӀ бицана гьаниб. Цо кӀиго жо дицаги бицина гьаниб. Гьаб цо нилъер исламалъе рагьи ккараб тӀоцебе байбихьуда МахӀачхъалалда, площадкалдаги ракӀарун гъуба какги бан, цинги Аллагьу акбарги ахӀун, цо данделъи гьабун букӀана тӀоцебесеб площадкаялда. Гьеб, гьелъул рохел бицине дунги налчурияв Кахал МухӀаммад гьав ХӀасан ХӀимил эменги рилълъана бакълъа кӀудияв чиясухъе, ора Буняскалда вукӀана гъов. Бицана ха гъосда ккараб тарахӀ жо, вохиялъ бераз магӀуги цӀуна асул, релъи лъалареб, цинги гӀодил лъалареб жоги гьабуна ас. АхӀила, вахӀила, гьеб жо бицине рилълъине кколила гъазданщи Дибирас МухӀаммадихъин абун. Рахъана къватӀире, сагӀатги бакъанил заманги букӀана. Ва зияратги гьабун, абунаха, жив-жив вас аскӀове ун, гъоб бицана ккаралъун жо гъозда. Гьанже абуна ас нижедехун, нужеда аршул пакъ щиб лагъ лъалеб заман, кинаб-кинабин заман гурилаха букӀараб. Цинги нужеда бицунелъул пайда гьечӀила, цинги жакъа гьеб жо кӀудияб нигӀмат гьечӀищила хайин абун, гьедин гьеб бицана гьесха. ХӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, бицунеб букӀана, алги хьвадулел рукӀун руха ХӀасан устарасда хадуб Дибирасул МухӀаммадихъ гӀасарел. КӀиясул руччабиги рачун рукӀана цадахъ. Жидер иш тӀубараб заманалъ абунила жинда: «МухӀаммадин, гьай дур хизаналъул дагьаб дуниялалдехун ракӀ балагьарай гӀадин йигин, дуца дуего чӀолъи гьабин», – абун. ТӀокӀай гъолдаса нахъе хизан цадахъ ячун гьечӀо ХӀажиясул МухӀаммадица. Дица гъоб щай бицунеб, гъоб аскӀоб вихьараб сагӀаталъ гӀадан инсанасул хӀал лъай, гьезул гьунар, гьелъие кантӀизе бицунеб жо буго. Гьанже гьаниб кинабниги гьал устарзабазул баракатги, гьазул бачӀинги гьаниб бицанаха. Цинги гьанже гьаниб цо бицине бокьараб жо дие гьадинаб жоха. Гъазаватин абун цо чагӀи кколел руго нилъер гьаниб гъазават гьабизе кколинан, исламалъулин абун. Гьелда хурхун СагӀид МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, чӀаго махалъго гъос дун витӀун вукӀана цо пуланав росдал дибирасухъе машинаги кьун, гьев чийила гъазаватин ахӀделев вугила, гьесда цо кӀалъай гьабизе айин абунха. Гьанже щванаха гъов чиясухъе, ккана хабар-чӀабар. Гьас абулеб буго, ас, къваран бугила гьанже гъазаватал къватӀирахъине, кида лъагӀелал гӀурусазда гъоркь рукӀинин абунха. Бицана хасие, ле, гьудул. Цинги гъазаваталъеги шурутӀаги рукӀуна. Шамил имамасги гӀадада гуро гьеб, цинги гӀодо тараб. Жакъа дуда лъалищин абуна гьесда, жакъа кӀудияб державалданде мун гъазаваталъ вахъани, 15 минуталъ дур Дагъистан букӀараб бугинчӀеб хӀал гьабизе кӀолеб къуват букӀина. Гьайб гьабиларила чӀвезин абулев вас. Гьеб мехалъ дица абуна, вагь, мун тушманасул цӀобалдаги божунищха гъазават гьабизехъин бугин абун. КӀалъай гьабураб мехалъ мукӀурлъана гъов, цинги мукӀурлъичӀо ресги бунчӀо гъосие. Гьанже, диналъул вацал, дица абулеб букӀана гъосда гьадинанха: нилъер тӀад заман букӀанин, мажгиталги къараб, мазарасабиги къараб, дин гьабизеги гьукъараб. Гьеб заманалъ цохӀо гӀадан вахъине вугинчӀин нилъер, цинги я гъазаваталъ бицун, я цогидалъ бицун. Жакъа гьаб жоги мекъаб букӀун бугин, нужеца мажгиталги рагьин, мадрасабиги рагьин, нужерго динги гьабин абун, нилъеда хӀукуматалъ абураб къоялъ, жакъа нилъеца гъоздехун рагъаби лъазе белъул магӀна щибин абун. Пикри гьабеха, ниж жакъа гӀезегӀан чагӀиги ратила, батӀи-батӀи росдал чагӀиги ратила, нужер бакӀалдеги ратизе бегьула гьеб, цинги гъазаваталъ бицунел чагӀи. Гъазаваталъе рукӀуна шурутӀал. Гъазават буго ислам тӀадегӀан гьабиялъе гӀоло гьабулеб хӀалтӀи. «لإعلاء كلمة الله» абун абула гъаб, сунде гьабулебалиха. Гъолъе шурутӀал тӀурачӀони, шартӀ гьечӀеб мехалъ гъаб гьабунани, гӀаксалда кьола гъолъул мурад, гӀаксалда дин гӀодобегӀан гьабиялъе ккола, дин тӀагӀин гьабиялъе ккола гьеб. Дов Шамил имамасул заманаялъ дов Гъази МухӀаммадги гъовги халваталдаги чӀун, кутакалда сиярги, аварагасул сиярги цӀехон, кутакалда мухӀканго балагьун буго гьаз, цинги данде рахъине щабилищ гъазаваталиха. Гьеб мехалдагицин рукӀун руго чанго гӀалимзаби, нужее жеги гъазаваталъе гӀурал шурутӀал гьечӀин абулелгиха. Ва амма гъозие батӀинияб рахъалъ цинги кумекги букӀун, МухӀаммадул Ярагъи, Жамалул Гъумукъи гъол цинги устарзабиги рукӀун, гьезул нахъа кумекги тавфикъги букӀун, гьезул изнуялдалъун гьабураб букӀиналъ, гьел кӀудияб асар гьабуна. Кинаб асаралиха бицине, гӀенеккея нуж. Цо чанго чи вачӀуна, чанго абулеги рагӀана, добго щинал чиясул биги гӀодобе тӀунилаха, щибила ккараб Шамил доб гъазаваталъулин абун. Гьеб Шамилил гъазаваталъул хӀасил жакъа Жакъад нилъ бусурбабилъун рукӀин, жакъад гьаб данделъи гьабиги гьесул хӀалтӀиялъул асар буго, диналъул вацал. Нужеца балагье жакъад Дагъистан гуреб бакӀалда. Дагъистан гуреб бакӀалда кин ислам бугеб беле балагье нужеца. Балагье Азербайджаналда, балагье нужеца, дура Средний Азиялдаса балагье нужеца, цогидаб сорухълъунги киналниги бакӀалда балагье, нилъедасаги цебе ислам щвараб бакӀалдаги балагье, щиб хутӀун бугали. Гьеб гьаниб хутӀун букӀин асар, гьеб гьезул хӀалтӀиялъул хӀасил буго гьеб. Къуддиса сирругьу Сайфулла къадияс хъвалеб буго, жив дила исламиял абулел хӀукуматазул щвечӀебан къанагӀат гурони хутӀичӀила, жинда гьеб исламалъул цӀар гурони хӀакъикъат Дагъистаналда гӀадин батичӀила абун. Гьеб жинда кколила гьеб Шамил имамасулги Гъази МухӀаммад имамасулги баракатин абун, гьел шайихзабиги рукӀун ругила гьел, имамзабиги рукӀун ругила гьебин цӀакъ лъикӀаб реццги гьабулеб буго ахиралда гъозие. Гьев Сайфулла къадиги, диналъул вацал, гьев вуго аварагасул наслуялъул чи, ХӀусайнияв Сайфулла абула гьесда. Гьев вуго кӀудияв щун шайих. Цинги гьединго ХӀасан устарги вуго аварагасул наслуялъул чи. ХӀасан устарас хъвалеб буго Сайфулла къадиясухъе, жиндир гьаб инсуда нахъа наслуялъул букӀиналъул цо ишкал бугеб гӀадаб кагъат хъвараб маха, да жаваб бачӀунеб буго, инсуда нахъеги бугила, эбелда нахъеги бугила абун. Гьел чагӀи жо лъалел чагӀи руха. Гьеб жакъад гьанже гьеб аварагасул наслуялъул чагӀаз гьабулеб букӀараб жо, ширкинаги абун, гьеб цинги хъанчил лагълъи гьабин абулел чагӀиги рахъулел руго. Диналъул вацал, вореха цӀодорлъи, лъикӀ пикру гьабе, гьединалъунги харбазде божуге. Гьаб гьанже гьел чагӀаца, дол МухӀаммадул Ярагъияс, Жамалудин Гъумукъияс тарбияги кьун, гьабейин абун гьабураб букӀиналъ, гьединаб лъикӀаб асар гьабуна. Гьанжир гьаб хӀуррият бахъулеб заманаялъги гьедулзаби, гьевго Сайфулла къади, ХӀасан устар цӀакъ дандечӀун рукӀана, гъоб гъазават гьабиялда, Нажмудиницаги цогидасаги гьабиялда дандечӀун рукӀана гьел. ДидицӀа кӀудияв чияс абулеб букӀана, живги вукӀанила цадахъ Хунзахъе, хӀалиса чияса кумек гьабун гурони ЧутӀи вахине кӀоларев Сайфулла къади вилълъанила Буйнакскалдаса вахарав гьанивеги, гьаниса цинги дове Хунзахъеги, гьев Хайтмазидаги гьездаги гьеб хӀалтӀи тейин абизе. Гьеб щай гъозда лъалеб букӀунха гъоб диналъе заралияб букӀин гъоб хӀалтӀи, диналъе къварилъи кколеб букӀин. Гъоз гьабичӀо гъоб, гъолъул хӀасил щиб ккараб? Киналниги цӀалар дингосинги хӀукуматал тушманлъунги рикӀкӀун, диналщинал гӀалимзабиги цогидалги жанир тӀамун тӀагӀинаруна. Гъоб жо ккелароан букӀараб, гъол чагӀаца малъараб гьабун букӀарани. Гьелъ, гьудулзаби, гъазават буго дин тӀадан гьабизе гӀоло, дин цебетӀезе гӀоло гьабулеб иш. Жакъа тӀубан как базесин лъаларел гӀадамалги рукӀаго, цинги кодоб ярагъги босун гъазават гьаби, гьеб цинги гьелъе шаргӀалда, аварагасул нухалда щибниги нух гьечӀо. Кин абунани, нилъее буго аварагас нахъ вилълъиналъулъ «ولكم أسوة حسنة في رسول الله» илан буго хӀадис, нужеила кинабниги жо нахъ рилълъине лъикӀаб образец бугила авараг, гьесда нахъ рилълъайин абун. Гьеб аварагас кин гьабун бугебали, гьеб аварагасул заманаялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, дин загӀипаб заманги букӀана, дин къуваталде бахараб заманги букӀана. Гьеб дин загӀипги бугеб заманаялъ гъазават киб гьабилеб аварагас, цинги бокьулареб тухаб рагӀицин абичӀо гъаб заманаялъ капурзабазда. ЦӀакъ берцин бихьизабуна ислам кутакалда. Цинги щибниги хиянат гьабичӀо. Цинги гъозда йикӀилаан рукъзал рухӀизеги, гъозда йикӀилаан бокьараб жанисан зарал гьабизеги. КинабгӀаги зарал гьабичӀо гъос. Гьаб гӀемераб къварилъиги гьабуна, чангиял чӀвана, росу тезабуна, боцӀи бахъана, гьабгощинаб къварилъи гьабунаниги, чанго асхӀабас, ХӀамзат жиндирго имгӀаласин гьарулеб букӀана, рагъ гьабизе бугила, цинги нилъее гьаб къварилъи хӀехьезе гьечӀилан абун, аварагас абулеб букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие изну кьолеб гьечӀин абун. Цо заманаялъ бачӀунеб буго цин Аллагьасул гьал вахӀю, гьанже нужер къуватги бугила, гьанже нужеца гъазават гьабин абун. Гъодиналъунги гӀурхъи гьечӀо, гӀурхъи гьечӀо жо букӀунаро, гӀурхъуде щочӀого гьабунани, гъолъул гӀаксалда кьола хӀасилги. Гьедин аварагас нахъ рилълъун гьабулеб буго заманалъ, жакъа нилъее щибниги гьелъе, жакъа нилъее диналъе, жакъагӀан эркенаб заманго щиб диналъе? Жакъа нилъеда дин гьабизе щиб гьукъулеб бугеб? Жакъа нилъеца ислам цӀи гьабизе, цебетӀезабизе кӀудиял рес гьаруго. Жакъа нилъер гӀадамал унел руго Россиялъул росабалъе, дуба гьабидеги гьабизе рес буго. Гьанже гьал гъазаватин ахӀулел чагӀаца, гъозул гьарулел чагӀаца щиб кколеб гьабулеб бугеб? Дин ислам сурун бихьулеб буго, вахӀшияб жолъун бихьизабулеб буго. Цо самолеталда рекӀине чӀаралъунги гӀадамал, цо чи как балев вихьулин абун, гъордан рекӀине инкар гьабун буго. Как балев чи вихьулин амуха. Щай гъоб? Гьай, гъоб бусурманчи вугин гъов чиясинги гӀадамал кьвагьизарулин, гӀадамал хвезарулин амуха. Гьединаб гъазават аварагасул киданиги бугинчӀо. Аварагасул балъгун жанисан нахъасан гьабулеб гъазаватги бугинчӀо. Гьединал лъимал кутакалда аварагас лъазабулеб букӀана гъазаватал унеб мехалги, верахан гьесда лъимал, херал чагӀи, руччаби, гьезие зарал гьабизе гурин абун. Цинги рагъулъ, гьед, ва жакъа нилъее гьадигӀанцун, нилъее диналъе кумек гьабизе гурони, жакъа зарал гьабулар хӀукуматги бугеб заманаялъ, нилъеца хӀалкӀараб къагӀидаялъ дин тӀибитӀизабизе рес бугеб заманаялъ, нилъеца нилъер дин, цинги, щай гӀадамазда сурум бихьизабизе кколеб? Гьеб дин, дида ккола, хириял диналъул вацал, гьаб демократия абун биччараб заманалъ кинабго жо биччан тараб маха динги гьелда гьоркьобе ккана. Гьелъинги гьелъиги эркенлъи биччан тана. Щай гьоркьосан гьаб гьукъизеги рес букӀунарелъул. Гьанже гьоркьосан гьоркьосан гьаб диналъул тушбабазул мурад букӀинчӀо гьаб цебетӀезе. Гьанже гъол диналъул тушбаби хӀалтӀулел руго гьаб гьукъизе кканани кинаб сабаб, сунтӀалъун гӀилла бачинебали. Гьелъ цинги, гъоз цинги, жалго бусурбаби цоцалъ тӀамун, рикьалаби ккезарун, жанирго жалго цоцалъ ккезарун, гьеб мехалъ цинги, гьединал жал гьарунани, тӀад бугеб чагӀасаги, ва гьаб ислам биччан тезе бегьулеб жо букӀун гьечӀин, гьаб жай зарукь гурин тӀубаларин чагӀи ругин абун, гьедин гьабиялъе нух бачунеб жо буго гьеб. Вералъ, диналъул вацал, нужги, нужер бакӀалдаги ратила гьелъул бицун чагӀиги, жакъа гъазават хвалчен бахъун гьабилеб, ярагъ бахъун гьабилеб гуро. Гъазаватун бищун кӀудияб гъазават буго, нилъерго черхалда тӀад гъазават гьаби. Нилъерго рукъалда тӀад гъазават гьаби. Нилъерго лъимал-хъизаналда тӀад хӀалкӀаралъунго исламияб тарбия кьезаби. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, цолъизе, цо рагӀуда, рикьи кьичӀого абулеб буго, Къуръаналдаги буго, нуж дила, нужеца щолаго кквейила динги, нуж рикьи кьогойин абун, рикьалаби гьаругин абун, жакъа рикьалаби нилъее къваригӀун гьечӀо. Нилъер гьаб, нилъер Шамил имамасдасан бачӀаралъунги гьаб ислам щибниги щаклъизе ккараб жо гьечӀо. Гьез гьабулеб батарщинаб жоги буго кьучӀаб. Гьелъие гьединалъунги къагӀидалъ абила дица. Аварагзаби, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел аварагзаби рукӀин лъазе кканани, гьездасан гьел халкъалда кин лъалел? Гьел лъала Аллагьас гьездасан загьир гьарула мугӀжизатал, гӀаламатал. Цогидаб лъиданиги лъугьунарел гьединал кинал гьел, хӀайванал кӀалъай гӀадинал, чӀимхаз тасбихӀ гьабе гӀадинаб, цинги цоги-цогидаб моцӀ хвалхьи гӀадинал, гьединал гӀадат бихъарал жал рихьизе гьарун, гьедин лъазарула гьел аварагзаби рукӀин. Гьединго Аллагьасул гӀадат буго жиндир вализаби караматги бихьизабун загьир гьарулел, гъол хӀакъикъиял рукӀин. Гьаб нилъер Шамил имамасулги, гьал устарзабизулги гӀезегӀан караматал руго хадурлъун цӀехарал чагӀазе. Гьел хӀакъикъиял рукӀинги, гьел ритӀарал рукӀинги, гьеб тасдикъ абун ккола Аллагьас гьез загьир гьарулел. Гьелъие гӀоло, дулзаби, гьев Шамил имамасулги гьаниб гӀезегӀан руго дица гӀемер щиб рехсолеб, цо рехсолеб дица гӀицӀаб киназего лъалеб, гьев Шамил имамасул хоб, гьеб БакъигӀалдаги, БакъигӀалда жаниб бищун лъикӀаб бакӀалда букӀин, гьелдаса кӀудиябги гӀаламат щиб букӀинеб, цинги, гьеб хӀакъикъияб букӀиналъе. Гьев аварагасул квер босиги гьес, цинги гьеб Мадинаялда гьеб хвейги, гьеб ал щвезан гьев вачинги, 25 соналъ вагъулев вукӀарав чи, чамалиго жинда жакъасеб къоялъ гьадигӀан лъикӀаб медицина бугониги, чанги гӀадан холеб ругъун чанги жинда лъурав чи, гьеб генаб жаниб хечги къан бакьлъуце ворхьарав чи, гьеб хечги кинаб букӀунеб чорокаб, цинги, гъоб заражен гьази ресги бугеб чорокаб хеч къан бугони гьесул, бакьлъи ворхьарав чи вукӀана гьев. Жакъасеб къоялъцин гьединал чи хвасарай захӀматаб заманалъ гьединал чанго ругъунал рукӀана гьесда черхалда лъурал, гьел ругъуналги сагълъун, гьеб къагӀидалъ 25 соналъги вагъун, гьаниса цинги Аллагьасул динаб бокъада дуниялалъул хӀурматги къиматги гьабизабун, гьеб бакӀалда вукъи, гьелдаса кӀудияб гӀаламат щиб букӀунеб? Гьел гурелги гьесул гӀезегӀан руго жакъа гьаниб бицине, кинабго бицине заманги гӀоларо, цинги диналъул вацал тавфикъ кьегиха, гьеб нилъеда бачӀараб дин бачӀухъе нилъеца кквезе, цӀунизе, тӀаде рачӀарал хисалабазда нахърилълъинчӀого рукӀине, вилълъинав чиясда вилълъунгин абизе нужеги тавфикъ кьезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. МухӀаммадул ЯгӀсуби, къуддиса сирруяс, жиндирго вас МухӀаммад Расулихъе хъвараб цо кагъат цӀалулев. Ила валадил махӀбуб, ассаламу гӀалайкум, вокьулев васасде Аллагьасул салам лъеги, ва гӀалламакум ма лам тагӀламу, лъалареб жо Аллагьас нужеда лъазеги гьабеги. Ва багӀд, хадуб. فكونكم في توفيق الملك الديان وهداية الحكم المنان, Аллагьасул цӀуниялдаги, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь нуж рукӀин, هو المأمول من قديم الزمان, цебегоялдаса нахъе мурадлъун бугеб, хьуллъун бугеб жо буго дир, ومسؤول من سالف الأحيان, цебегосан Аллагьасда дица гьарулеб жоги буго. Байд киннигилаха, إني дида سمعت дида рагӀана سعيك وتضييعك أوقاتك وتفويتك دروس ثلاثة أيام بلا ضرورة داعية إلى ذلك. Дида рагӀанила дур хьвада-чӀвадиги, дур заман гӀадада хвезабиги, лъабго къоялъ дуца дарс теги, щибниги рес къотӀиги гьечӀого, лъабго къоялъ дарс теги дида рагӀанила. لعلك حفظت ما خاطبتني في الوطن. Дуда ракӀалда ишила гьечӀеб, дуда ракӀалда батилан ккола дида гьанив къо вугеб мехалъ дуца дида абураб жоги. واتفق عليه رأيك في القطن, мун тӀадги рекъон дуца дида абун букӀараб жо дуда ракӀалда гьечӀищила. أيها الولد, я дир вас, أسألك ألا تكترث, дица дуда гьарулеб буго мун даимлъизе, بكل ما أوصيتك, дица дуда васият гьабурабщинаб жоялда мун даимлъийилан гьарулеб буго дица дуда. وتحفظ نفسك الأمارة بالسوء والداعية إلى السفاهة الأبدية والجهالة السرمدية. Квешалдалъун амруги гьабулеб, абадияб ахӀмакълъиялдеги бачунеб, кидагусеб жагьиллъиялдеги бачунеб напс дуца цӀуне гьабе, напсалдаса мун цӀуна, ав абун васият гьабулила дица дуда. أيها الولد، عليك نفسك, дуца дурго напсалда тӀадчӀей гьабе, وتشدها بلجام التواضع وزمام التأدب, дуца гьеб напсалда чӀолорхъо байила, хӀелиялъул чӀолорхъоялдалъун, адабалъулги чӀолорхъоялдалъун. في زاوية المسجد، في زاوية المسجد, масжидалъул букӀнилъ жаниб. ولا ترخصها للسعي خلف مرامها, дуца гьеб напсалъе ихтияр кьоге, гьелъие бокьа-бокьарабщинаб жоялда хадуб хьвадизе. فلعلها تطيع وتنقاد راغمة بأنفها. Эбила дуй мутӀигӀлъизеги бугила, дуда нахъ битлъинеги бугила, къалалги ракьалда лъутлъалаго. وإياك أن تسمعني ما يجرح فؤادي ويؤلم سري. Дуца цӀуне гьабела дир рекӀеда унтизеги гьабулеб, дир хӀал квешги гьабулеб жо дида рагӀизабиялдасан дуца цӀуне гьабе. وعليك بإدخال السرور في سويدائي, дуда тӀадаб бугила дир рекӀелъе рохел лъугьинабизе. ولا يخفى عليك كل ذلك, гьеб дуда тӀадаб букӀин, гьеб жо дуда бакъ гӀадин лъалила, дуй балъго гьеб жо гурила. Гьеб дуда батулеб жо бугила гӀилмуялда. أيها الولد، أنك ما دمت ساعيا بإرادته, дий бокьиялда даимлъун хьвадулев мун вугегӀан заманаялъ, أنا معينك في كل أوطارك, дун дур кумекчи вуго дур кинабниги хӀажатал тӀубалев. وأما إن خالفتنيه, дуца дие гьелъулъ хилиплъи гьабунани, فلك الوداع, дуй къо-мех лъикӀ. ولا تطمع الإحسان مني, дидасан лъикӀлъиялде дур хьул лъоге. وكذا الدخول نحونا, ниж ругеб рахъалдехунцин вачӀунге. فافهم, дуда гьеб жо бичӀчӀа. وكن رجلا, мун бихьинчилъун вукӀа. وعمر أوقاتك بترتب شواغلك المعلومة, дуца дур гӀужалги гӀунцӀе тартибалда, заман гӀадада биччачӀого. ولا تخرج إلى الخارج, мун къватӀивеги вахъунге. ولا تدخل في منزل أحد ما من أحبائك, дур рокьулезул гьалмагъзабазул цонигасул рокъовги унге, мун дурго дарсги цӀалун мажгиталда жанив вукӀа. فافهم أحوال العصر, гьаб заманалъул рукӀа-рахъинги, гьаб ахӀвалалги элги дуда ричӀчӀа. Дур гъол тӀахьал кирила щун ругел, لعلك استحيت مني لإظهارها وفق ما قلتنيه لمخالفتك لما قيل. Мун гъоб тӀахьал щвараб бакӀ дида бицине намуслъанила, намуслъулеб хӀал бугелъулила, намуслъиларищила. Цинги дуда лъайила, дир вас, дур цадахъ ругел вацалги дур устарзабиги, فهم الرقباء عليك, дуда тӀад хъаравуллъиялда эл рукӀин. فإنهم لا يقدرون إخفاء سعيك مني, эзул хӀал кӀоларила дуца балъго гьабунаниги дур хьвада-чӀвади дидасан балъго гьабизе. أرجوك ثم أرجوك, дир хьул буго, жеги нахъеги хьул буго дуда. أن تشمر الذيل وتشد المئزر, дуца къвал гуризе, في إرضائهم عنك, гьел дур устарзабиги, гьел дуда гӀелму малъулел чагӀиги, гьел дуда цӀакъ цӀалулел чагӀиги дудасан рази гьариялъулъ. وتلقي الكسل والتعطل وراء ظهرها نسيا منسيا, мугъзада нахъе кӀочон тун, кӀухӀаллъиги рехун теялдеги хьул буго. من الصعلوك المعلوم, дуда лъалев факъиравасдасанилаги абун, гьаб кагъат хъвалеб буго МухӀаммадул ЯгӀсубияс жиндирго вас МухӀаммад Расулихъе. Аллагьас гьезул баракат щвеги нилъее. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Щибаб рецц Аллагьасе буго, нилъ гьадин битӀараб нухдеги тӀоритӀун, гьал хӀакъикъиял устарзабазул нухги ккун, гьелги рокьун, гьадинаб мажлисалги гьаризе нилъее рес кьурав, гьел чӀахӀиял чагӀазул бицинеги, гьезул тарих лъазабизеги, гьеб кквезеги нилъее тавфикъ кьурав Аллагьасе рецц буго. Агьлу суннати вал жамагӀатилан абун хӀакъикъияб агьлуялда гъорлъан ругелъул нилъ, гьаб гьаниб бицинеги бицан ГӀабдулкарим хӀажияс, гьал чӀахӀиял чагӀазул баракаталъул хӀакъалъулъ, гьел 70-84 соналъ цее МухӀаммадул ЯгӀсубияс ГьаракӀуниса ГӀабдурашидил МухӀаммадихъе хъвараб ва жавабазул тӀехьалда жаниб буго, гъоз вагьабияца тӀарикъаталъул агьлу ширкалде гӀунтӀизабулелъул, гьел устарзабазе лагълъи гьабулел чагӀи ругил абун, жакъаги гьедин гӀадамал камулеги гьечӀелъул, гъоз хъвалеб буго, гьеб хӀакъикъияб агьлуялда нахърилълъарал, гьезул нух ккураб ва тӀарикъаталъул агьлу, гьел устарзабазда нахърилълъунел гӀадамал ширкалъул агьлуилан абизе рес кинила букӀунеб, гьеб релълъунила аварагасул ахӀиялъе жавабги гьабун, аварагасул нух ккурал гӀадамазда мушрикуналила абулищила гьеб абулареб гӀадинан, гьеб абурав чи ахӀмакъасде кибилаха абулеб, гьеб гӀакълу бугес абизе рес гьечӀила гьединан. Гьеб жакъа балагьеха, гьел гӀадамаца абулеб жо бихьизе, гьеб хӀакъикъаталда дуниялалъе лагълъи гьабулел гӀадамалги, нафсалъе, гьаваялъе лагълъи гьабулел гӀадамалги, гьел гьеб ширкалда ругел гӀадамал, гьелдасаги рахъун, хӀакъикъияб нухде, битӀараб Аллагьасул нухде тӀоритӀулеллъун ругел устарзабазе лагълъи гьабулеб бугил абизе рес кинила бугеб? Гьеб жо бугила гӀакълу бугев чияс гьеб жо абизе рес гьечӀила абулеб буго. Цоги гьал чӀахӀиял чагӀаца кидаго щибаб заманалъ МухӀаммад ЯгӀсубиядаса байбихьун кӀвар кьолеб букӀараб жо буго мутагӀилзаби цӀализаризе гӀелму малъиялде. ТабгӀаса росулъ мадрасаги гӀуцӀун, гьениб кӀиго гӀалимчи дарс кьезеги тун тадбир гӀуцӀун букӀун буго МухӀаммадул ЯгӀсубияс. Гьениб гьезие харжги чӀезабулеб букӀун буго жинцаго. Хадуб нилъеда лъала коммунистазул заманалъ Хасавюрталда Инхоса кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьеб бакӀалда мадраса гӀуцӀун букӀин, чанго гӀемерал мутагӀилзаби рукӀин, жакъаги гьезул баракат буго гьаниб гӀелму малъулел ругел гӀалимзабигиха. Жакъа къоялъги жакъа ругел устарзабаца, чӀаго ругел устарзабацаги гьеб тадрисалъул иш кин гӀуцӀун бугеб, гьеб цӀалиялде, гӀелму цӀалиялде кин кӀвар кьолеб бугеб нилъеда бихьулеб буго. ХӀакъикъаталда гӀелму цӀализе, шаригӀаталъул нух лъазе кколелъулха, щивав чиясда лъазе кколеб гьеб тӀалаб гьабизе, гьезул нухалда хадур рилълъине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цоги гьал чӀахӀиял чагӀазул сабруялъул берцинлъиги, жидее зарал гьабурал гӀадамазе данде зарал гьабичӀого лъикӀлъи гьабиги мисал буго. Гьав Дибирасул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, гьав квалахъ вугеб мехалъ ва росулъа къварилъи зиянги гьабун, хатм гьабизе данделъараб бакӀалда, муридзаби рачӀунеб бакӀалда, гъосул мадугьалихъ ругел гӀадамаз раккги бухӀун, кӀкӀуйги гьабун, рахӀат гьечӀеб мехалъ, гьаниб тӀаде вахъарав чи гьаниб рачӀун хадур, гьасул кьегӀер хъун буго. КьегӀерги хъун, ТӀагъур гьабизе хъураб кьегӀер гъоб чахъу гъадилеб букӀун буго гъоб кьаргӀил эбел, гьав рухӀаниясул чахъуялъе къваригӀараб жо щибилан тӀад накуги цун гъобги хъун буго. Къаси гъол гӀадамал хъизамалда квен гьабел лъикӀал гьалбал рачӀин ругилан абун, кванде ахӀун руго гъол гӀадамал. Хаслихъе гъол гӀадамаца магӀардиги ун гъосул гьачӀарги хъун буго. Гьеб мехалъги гьагъал гӀадамал, гьагъал зарал гьабурал гӀадамал рокъоеги ахӀун, лъикӀаб квенги гьабун кваназарун руго. Хъизамалдаги абун буго, гьал гӀадамал ругин нилъер кӀудияб хайир гьабурал гӀадамал, нилъер нахъе батизе бугил гьаб гьадин кӀодо гьаризе кколилан абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьел чӀахӀиял чагӀазул нух кквезе, гьезул адаб гьабизе, цоги балагьиха жидеца устаразасул гьабулеб букӀараб адаб бихьизе. МухӀаммадул ЯхӀсуби ХӀумайд афандияс гъосул тӀехьалдаги хъван нужецаги цӀалун батила гъоб, гьандихъа черхги чурун, какиги чурун цо устаразухъе ине лъикӀила ккун къехӀдарил кьодухъе щолеб мехалъ, гьаниса гӀасасаги вачӀун, дибирас МухӀаммадги данчӀвалев вукӀун къехӀдарил кьодухъ. Гьеб чанго нухалъ гьедин ккун буго, амма доб къехӀдарил гӀор бахун доб рахъалда я гьитӀинаб, я кӀудияб хӀажат тӀубачӀила цониги нухалъ жидецайилан хъван буго гъосха. Гьеб устарасул адаб цӀунун. Гьединго гъоб хадубги рачӀун, милициялъул чагӀиги рачӀун, гьаниса гӀасаса ккун унев чияс ХӀасан устарги вачӀине вукӀин лъаран бицараб мехалъ гъосда цин гьагъал милициялъул чагӀиги рачун мажгиталде вачилев жугьил амун, дибирас МухӀаммад афандияс черх чурун буго гьанив гӀасаб росулъха, устарасда данчӀваладе цеве ккун унев вугев чияс. Хадуб Хунзахъ дова хъаладухъ жанин тӀамун ругел туснахъалдаги дова гьав МухӀаммад ГӀариф афандиги, Саду ХӀажияс МухӀаммад афандиги хадур хьвадулел ругеб мехалъ, ХӀасан устар вихьулев вукӀанила гьазда ва кавуялда гъоркьан каки чуризе вачӀунев чи, дибирас МухӀаммад вихьулев вукӀинчӀила. Дове жани кагъат битӀунар, ругьел битӀун буго гьаз, муща вачӀунарев цо жодода вихьизилан абун, дос хъван бачӀун буго жанисан, нужеда лъалеб гӀиллаялъе гӀоло вачӀунарила жив, гьев устарас каки чурараб бакӀалда, хӀажат тӀубараб бакӀалда гьенив вачӀин адаб теялдасан бугелъулилан абун. Цоги дибирас МухӀаммадица дов туснахъалда жанив вугеб мехалъ, хъвалеб буго Квехъа МухӀаммадихъе, гьаниб мадрасалда дарс кьезеги тун вукӀарав кӀудияв гӀалимасухъе, жакъайилаха гьаб сагӀаталда жинда абунани гьаб гьалмагълъиги тун, гьанир жанир ругел гьал гӀалимзабиги, вализабиги, гьал чагӀиги тун, жакъа гьазул цо гьоркьоб бугеб гьуинлъиги, цоцазул бугеб адабги бихьараб мехалъ, жакъа къватӀив вачӀайила, гьеб туснахъалдаса къватӀив вилълъайилан абун, цо ургъизе бачӀинехъин бугила жинда. КъватӀив вилълъундай лъикӀ, гьанив вучӀундай лъикӀилан абунха. ГьедигӀанги адаб бугел, гьединал жидеда мунагь гьечӀел гьел вализаби, гьел чагӀи тӀагӀинаруна гьаб хӀукуматалъ щибниги гӀиллаги гьечӀого, нахъасан гӀарзалги хъван исламалъул тушбабаз. Аллагьас гьезул даражат тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракатги щваги нилъее, гьелгун цадахъ алжаналда дандеги гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, гьесухъе МухӀаммадул ЯхӀсубияс хъвараб кагъат цӀализе ккун буго. إلى محيي سنة سيد المرسلين سيدنا ومولانا ووالدنا الحقيقي وأستاذنا المربي قطب الإرشاد الشيخ حسن حلمي أفندي القحي النقشبندي الشاذلي القادري. Аварагасул суннат жинца чӀаго гьабулев, нижер сайидлъунги, нижер эменлъунги, хӀакъикъияв нижер устарлъунги вугев, ниж тарбияги гьабулев, иршадалъул къутӀбулъунги вугев ХӀасан ХӀилмиясде, وإلى حليلته الأديبة, адаб бугей гьесул чӀужуялде ФатӀиматиде, وإلى أولاده المؤدبين العالمين МухӀаммад ХӀажи ва МухӀаммад ГӀариф, адаб бугел гӀалимзаби кӀиявго вас МухӀаммад ХӀажи, МухӀаммад ГӀарифидеги, السلام عليكم والرحمة والسلامة لديكم, Аллагьасул рахӀматги саламатги лъеги нужеда, وأدامكم على الاستقامة والعافية في كلا الدارين, кӀиябго рокъоб истикъаматалдаги сахлъиялдаги Аллагьас нуж даимги гьареги. وبعد، فلما طالت مدة الفراق منكم, нужедасан ватӀалъиялъул заман халалъараб мехалъ, كنت, дун вукӀана, على عزم الوصول لديكم, нужеда аскӀов щвезе къасдалда, мурадалда вукӀана, للزيارة, зияраталъги, ولاطمئنان الفؤاد برؤيتكم, нуж рихьиялдалъун ракӀги гӀодобе биччазе, ракӀалъе рахӀатги бачӀине. بيد أن في أثناء ذلك, эб заманалда, пикруялда жив вугеб мехалъ, لما وقع لخاطري كدرة وانقباص, дир рекӀелъе инкъибас, хӀал хъублъиги, ракӀалъе захӀмалъиги тӀаде бачӀанила, بوصول الكتاب بموت محبوبنا وقرة عيوننا العالم الأوحدي محمد حاجي القراطي. КӀудияв гӀалим МухӀаммад-хӀажи КӀаратӀаса МухӀаммад-хӀажи хун вугилан рагӀараб мехалъ, ракӀалъул хӀал, ракӀалъе гъоб жо захӀмалъараб мехалъ, гъоб жинда тӀад бугеб захӀматаб хӀал нужеда баччизабиларил абун вачӀичӀогун чӀанила. Гьелъие гӀоло дица нахъ бахъанила, أخرت الحضور لديكم, нужеда аскӀов вачӀине дица нахъ бахъана, إلى تخفيف الانقباض وتسهيل سقم الباطني, батӀиналда бугеб унтиги гъоб рекӀелъе ккараб гъоб хӀалги бигьалъизегӀан нахъ бахъанила. Гьедин нахъ бахъаниги, гьедин вугонаниги, дир ракӀ рахӀатлъичӀила. لم يسترح قلب العاجز أسير ودكم ولدكم الأفلس إلا برسم الرسوم ثوبكم. Гьедин бугонаниги дир ракӀ хӀалхьичӀила, ай гӀажизасул ракӀ, духъ ккараб рокьиялъул асир, гӀажизасул ракӀ, дур харкӀасав васасул ракӀ гӀодобе биччачӀила, إلا برسم الرسوم ثوبكم, дур рахъалде духъе мухъал хъван гурунани, باستفسار أحوالكم, нужер хӀалал цӀехон, صحة وسلامة, сах-саламатлъи кин бугени цӀехон, нужехъе мухъал хъваялдалъун гурунани гӀажизасул ракӀ рахӀалъичӀила. Абун, ила хадуб гӀезегӀан жо буго, гьагъадинаб къагӀидалъ сипаталги гьарун, гьагъадинаб къагӀидалъ адаб цӀунулеб куц, цо дагьабниги ракӀалъе захӀмалъи бугеб жо, устарасда аскӀов унечӀо, жакъа нилъ кинабниги нилъер рекӀелъ бугебщинаб жо устарасда тӀад баччизабизе къваригӀун буго. Бегьулебги, бегьуларебги, дуниявиябги, кинабниги, цо гьитӀинабниги жо, чохьол бахъараб унтигицин устарасдаги бицун, устарасда кинаб жо баччизабизе. Гьагъадинаб жо рекӀелъе бачӀараб захӀмалъи устарасде гъоб хӀал бахине гурин абун устарасухъ инчӀого, гьагъадинаб адабалда чӀеялъ чӀун гурони, адабалдалъун гурони жо бущуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, нилъер устарзабазул адаб гьабизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рецц буго Аллагьасе, гьадиналъун бугеб мажлисалда нилъ данде гьарулел, гьарурав. Гьал хӀакъикъиял аварагасул ирсилаздехун дагьабгӀаги рокьи нилъер рекӀелъе, нилъер рекӀелъ лъурав БетӀергьанасе буго тӀоцебесеб шукру. Хириял диналъул вацал, хӀакъаб жоги, хӀакъаб агьлуги, гьеб киданиги гьаб дуниялалдаса къиямасеб къо чӀезегӀан тӀаса ин гьечӀеб жо буго. Гьаб дуниялалда жаниб лъугьа-бахъунеб политика букӀа, гьаниб жаниб кколеб рагъ бугила. Гьединлъидал, дура вагьабиял ругил, гьанир цинги батӀиял ругил абун, гьеб хӀакъаб агьлуялъе хӀинкъи гуро гьеб жо. ХӀинкъи буго нилъеда. Нилъеца унго-унгояб куцалда хӀакъаб нухда нилъ хьвадунгутӀиялдасан нилъее буго хӀинкъи. Нилъ гьалаглъиги, нилъ жужахӀалъул цӀадаре нилъ инги. Гьеб буго бищун кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб жо. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عليكم أنفسكم. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Нужецайила нужерго нафсазда тӀадчӀей гьабейила. Нужейила къосун ккараз щибниги зарал гьечӀила, къосун ккаразул нужго ритӀун ккаралдаса нахъе. Нилъго битӀараб нухда рукӀин, унго-унгояб хӀакъикъияб куцалда хӀакъаб нух нилъеца кквей, гьеб буго нилъеда жакъа бищун кутакалда нилъ хвасар гьаризеги ругеб, нилъеецинги дуниялалъул ахираталъул рокъоб талихӀги жинда жаниб бугеб жо. ХӀакъикъаталда, гӀемерисеб жо нилъеда диналда жаниб бичӀчӀуларого батула. Нилъер диналъул, диниял, нилъеца гьарулел гӀибадатазда жанибги, кинабниги гьаб диналъул буго цо тӀаса рахъги, гьелда гъорлъ буго жанисеб рахъги. Жанисеб рахъ буго хӀакъикъияб рухӀ унго-унгояб жиндалъун гьел гӀибадатазул чӀаголъи жиндалъун букӀунеб жо. Гьанже аварагасда гьикъун буго цо асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «Я Расул, я Бичасул авараг, я Расулаллагь, мата ссагӀа, кидайила къиямасеб къо чӀезе бугеб?» Аварагас гьикъула гъосда, дуца элъие хӀадурараб жо щибила бугеб? Гъос абула, гъос кьола жаваб, я Бичасул аварагила, жиндица гьечӀила гьеб къиямасеб къоялда хӀадурараб гӀемераб гӀибадатги гьечӀила, жинца гьабураб жоги гьечӀила, إلا أني أحب الله ورسوله. Киннигилаха жинди Аллагьги Аллагьасул Расулги вокьулила. Цинги аварагас абула: «أنت مع من أحببت». Мун дуй рокьаразда цадахъ вукӀинила. Гьаб хӀадисалъ жаниб бачуна, гьаб хӀадисалда жаниб буго тӀолабго тӀарикъаталъул гӀилму. ХӀакъикъаталда, гьал хӀакъикъиял аварагасул ирсилазде рокьи нилъее щванани, гьездехун рокьи нилъелъ бугунани, гьелъ нилъ рачуна дуниялалдаги ахираталдаги нилъ рукӀуна гьезда цадахъ. Гьелъул магӀна ккола, гъваридаб магӀна бугеб хӀадис буго гьеб. Инсанасе цо чи вокьанани, ялъунани цо жо бокьанани, гьев инсан гьелъ гӀинкъги гьавулила, беццги гьавулила. Гьеб бокьараб, гьеб жиндир ракӀалъ тӀаса бищараб жоялъ хӀукму гьабула инсанасул лугбузда. Бокьаниги бокьичӀонаниги, гьесул черх хьвадула, гьадасул рекӀелъ бугеб щиб жо гъосие бокьулеб батананиги, гьеб бокьулеб, гьеб махӀбубалда рекъон хӀалтӀула гьесул черх. Нужеца хӀисаб гьабе гӀолохъанаб гӀелалъул. ГӀолохъанаб гӀелалъе гьезул рекӀелъ, гьезул аниш, гьезие рокьулел жал щал, гьезие рокьулел чагӀи щал, гьезие рокьула кодоб къуватги бугел, кодоб бечелъиги бугеб, гӀасилъиялдаги ругел, гӀемерисеб гӀолохъанаб гӀелалъе гьеб бокьула. Гьединлъидал гьеб рокьи рекӀелъ букӀаго гьезухъа лъикӀаб жо цӀакъ дагь гуронани лъугьунаро. ГӀемерисеб бокьаниги бокьичӀониги гьезул черхалъ гьабулеб батула шаргӀалда данде кколареб, цинги хилифаб, гӀисяналда ратула. Гьединлъидалха, диналъул вацал, кинан нилъеца нилъер черх Аллагьасеги, Аллагьасул аварагасеги мутӀигӀ гьабилеб абунани, гьеб мутӀигӀ гьабиялъе нух буго, гьел Аллагьги, аварагги, гьел кӀиялго рокьаралги рокьи. Гьеб рокьи рекӀелъе лъугьанани, щибниги къо бихьизе гьечӀо нилъер черхалда хӀакъаб жо, битӀараб жо гьабиялъулъги, тӀекъаб жо теялъулъги. Нилъее бокьаниги бокьичӀониги нилъер черх ине батула гьеб хӀакъаб нухда, битӀараб нухда, щайгурелъул рекӀелъ рокьи лъикӀал чагӀазде букӀиналъ. Гьеб магӀна буго гьеб хӀадисалъул. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, кӀалалъ рокьулин абураб жо гӀолароха. ХӀакъикъаталда нужеца балагье исламалъул щуябго рукну. Исламалъул щуябго рукну буго Аллагьас тӀалъун, щибаб рукнуялда жанибги буго цо-цо хӀикмат. Цо-цо жиндасан цо мурад. Мурадги, жинда нахъ хӀакъикъатги, хӀикматги жаниб гьечӀеб жо щибниги гьечӀо нилъер. Гьединлъидал 25 как, 25 как тӀалъун буго Аллагьас нилъ мункарабги, гьукъарабги, къабихӀабги, инжитабги щинаб жоялдасан, квешабщинаб жоялдасан нилъ рикӀкӀад гьари. Гьеб какалъ нилъ рикӀкӀад гьарулел ратичӀонанин, гьеб кколаха нилъеца хӀакъикъаталда унго-унго куцалда как бангутӀи. Унго-унго куцалда нилъеца как байчӀунани, аварагасул хӀадис буго, щив чи ватананиги, гьесул какалъ, жиндир какалъ жив мункарабги, къабихӀабги, квешабщинаб жоялдаса рикӀкӀад гьавулев ватичӀунани, гьесул какалъ гьев Аллагьасдаса рикӀкӀад гурунани гьавуларила. Аллагьасде гӀагар гьавуларила, гьев рикӀкӀад гьавулила. Жакъасеб нилъер унти буго, диналъул вацал, нилъеца гьаб дин гӀадатлъун ккун буго. Гьаб диналъул хӀакъикъаталда хадур нилъ лъугьунел гьечӀо. Рузманалде вачӀунев вуго, гӀадамал рачӀунел рукӀиналъе гӀоло. Цоги-цогидаб жо гьабулев хӀежалде унев вуго, гьавги анила, довги анила, жо инчӀого чамалиго сома инчӀого гӀелищила, жо инчӀого бегьилищила мун. Гьединго устарасухъе унел руго, цо пуланав чи унев вихьун. Ялъунани, гьедин вихьун инго бигьаяб буго, гӀемерав чи вуго унев цо жиндир дунявияб мурадалъе. Ва Аллагьила жиндир ишал лъикӀ ккезехъин ругила, баракат бачӀинехъин ругила, бечелъизехъин ругила жо. Цинги ялъунани рецц-бакъалъе ине вуго, гьединан гьабураб тӀарикъаталъул пайда дагьаб гурони букӀунаро, я хӀатта гьечӀогоцин хутӀула, я баракат гьечӀолъицин бихьула. ХӀакъикъаталда, нилъеда лъазе ккола устарасухъе инги, устар вокьиги, гьеб жо буго нилъер тӀоцебесеб иргалда нилъер тӀабигӀат къачӀазе кколеб жо. Гьелдалъун Аллагь, хӀакъикъаталда нилъер устарзаби рокьиялъул гӀаламат буго, нилъеда гьезда берцин бихьараб берцин бихьи, гьезда риханщинаб жо рихин. ХӀакъикъаталда нилъ Цинги нилъеда цоцазда гьоркьоблъиги хвезабун, цоцадехун жахӀда-хӀусудалдаги рукӀун, нилъее нижее устар вокьулин абулеб рагӀи хӀакъаб рагӀи кколаро, гьеб ккола гьересияб рагӀи. ХӀакъикъаталда нилъер устарзабиги, нилъер муршидзабиги рокьулел ругонани, гьеб рекӀел хъублъиги, жахӀда-хӀусудги рекӀелъ букӀине рес гьечӀо. Гьединго нилъеда гьоркьов вугев цо къуват бугев, бажари бугев, битлъин бугес, загӀипав чиясда тӀад зулму гьабулеб бугонани, я гьесие кколеб хӀакъ кьечӀого тун, кигӀан гӀемерав гьес жив мурид вугиланги абун, жив жиндие устар вокьулин абананиги, гьев чиясе хӀакъикъаталда устар вокьуларо. Устар вокьанани, устарасе бокьараб жо бокьун бачӀуна, жибго жиндалъунго бачӀуна черхалъе бокьун. Гьеб рагӀи ккола гьересияб рагӀи, диналъул вацал. Жиндир лъималазе букӀине кколеб динияб тарбияги кьечӀого, жиндие бокьа-бокьахъе, жодой бокьа-бокьахъе жиндир наслу биччанги тун, жив мурид вугин абулев чиги гьересияв вуго. Жиндие хӀакъикъаталда устарзабиги хӀакъаб агьлуги бокьулин абулеб гьесул рагӀиги, гьеб рагӀиги гьересияб буго, диналъул вацал. РабитӀаялъулги, устарасухъе, устар нилъеца ккоялъулги мурад буго, диналъул вацал, гьесдехун нилъер рокьиги бижун, гьеб рокьи васитӀалъунги ккун, гьеб рокьи сабаблъун, гьел устарзабазулъ ругел реццарал, лъикӀал тӀабигӀатал нилъер чорхолъе рещтӀин. Гьел рещтӀунеллъун ратичӀунани, гьеб ккола хӀакъикъаталда нилъеца букӀине кколеб мурад, букӀине кколеб макъсуд тӀалаб гьабунгутӀи устарасухъе иналдалъун. Гьеб ккола нилъеца устарасухъе иналдалъун цо батӀияб, дуниявияб, цинги я цогидаб нафсанияб цо мурад нилъеца тӀалаб гьабулеб букӀиналъул гӀаламат буго гьеб. Гьединлъидал рачӀа, диналъул вацал, жакъа гьадиналъун бугеб бакӀазда нилъ данделъунги ругелъул, цӀи гьабизе нилъеца нилъерго устарасулгун къотӀи, нилъерго нафсалъ, нилъерго ракӀ-ракӀалъ цӀи гьабизе къотӀи, хӀакъикъияб, унго-унгояб, цинги гьав дир устар, дун Аллагьасде вачунев, дун Аллагьасде гӀагар гьавулев, лъикӀаб жоялде дунги гӀагар гьавулев, квешаб жоялдеги жо рикӀкӀад гьавиялъе васитӀа, сабаблъун гьавги ккун, цӀидасан ниятги къасдги цӀи гьабун рукӀине. Гьедин нилъ хьваданани, нилъее щола унго-унгояб хӀакъикъияб тӀарикъаталдасан бугеб макъсудги, нилъ рукӀуна, иншааллагь, хӀакъикъиял унго-унгоял муридзабиги, нилъеда гьоркьоб букӀине буго цоцадехун рокьи-хинлъиги, нилъее букӀине гьечӀо щибниги хӀинкъи, щиб жо гьаб дуниялда ккананиги. Щайгурелъул Аллагь вугелъул хӀакъаб рахъалда, хӀакъаб жо кколев Аллагь вугелъул, нилъее щибниги гьеб, цо мекъса унел, цо чагӀаца тӀекъаб тӀаса бищунил абун, хӀакъаб жоялъе кигӀан дагьабниги нукъсанлъи кколаро. Нукъсанлъи ккола нилъее, нилъеца букӀине кколеб шукруги гьабун, букӀине кколеб куцалда хӀакъаб жо нилъеца тӀаде, нилъер черхалъги, нилъер рухӀалъги нилъеца тӀаде босичӀунани, нилъее буго хӀинкъи. Аллагьас хӀакъикъияб рокьиги кьун, хӀакъикъияб цинги нухалда нилъ щула гьареги, диналъул вацал. Цинги гьелда тӀадеги жеги дие абизе бокьараб жо, нужеда лъала нилъеца гьадиналъун, гьадинал бакӀазда данделъун руго, нижеда лъала мажгитазул тадбирал гьарулел рукӀиналъги, цинги мадрасабазул гӀунцӀиялъги, гъодинал жоялда гьоркьоб нужеда лъала жакъа захӀматаб иш букӀин гьеб. Щайгурелъул цо хасго цинги кризисил абунги буго цо тӀаде бачӀараб, цо гӀадамал хӀинкъизарулеб жо. Гьанже гьаб бакӀалда бугеб гьаб мадраса бугоха, гьав ХӀасан ХӀилмицаги, гьасул вацазги, гьазул хӀаракатчилъиялъ гьадабщинаб хӀалтӀиги гьабун, жанир лъикӀаб куцалда, цо хвали гуреб, унго-унгояб куцалда жанир гӀилмуги малъун, гьаб чамалиго соналъ гьадинан бугеб бакӀ буго гьеб. Гьанже гьединаб бакӀалъе нилъер рахъалдасан букӀине ккола нилъеда бажарараб квербакъи, нилъеда бажарараб кумак. Щиб бажарулеб батананиги. ЦохӀо гъурщидалъун, цо капкидалъун бажарулеб батани, гьебги нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал. Жакъа гьединалъун ругеб бакӀазе кумек гьабизе щой, гьеб жо буго нилъее кӀудияб давла. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул зодосан бачӀаралъун бугеб дин, аварагас нилъ жинде тӀоритӀараб, гьеб нилъеда гӀамма хӀалалъ исламияб дин букӀин лъала. Гьеб исламияб диналъулъ рукӀуна, хаслабиги рукӀуна, гӀамлъабиги рукӀуна. Хаслиялда жанибги букӀуна хаслъи, тӀокӀлъи, гӀамлъиялда жанибги букӀуна дагьлъи, гӀемерлъи. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндаго нилъер гӀаламалъулго сайид, тӀолго аварагзабазул, мурсалиназул сайид, киназулго аслулъун вугев нилъер аварагасдагицин Аллагьасул рахъалъан абулеб буго: «ИттабигӀ, иттабигӀ, нахъвилълъа мун, ман анаба илайгьи сабила, сабила ман анаба илайгьи». Дуда цере рукӀараллъун вугев Аллагьасе руссарал аварагзабазул нухалда нахъвилълъа мунилан. Гьеб дин аввалалдаса ахиралде щвезегӀан дин цохӀого буго. ГӀамлъи, аслу, кьучӀ цохӀого буго. Заманалъухъ балагьун, гӀадамазухъ балагьун, бакӀалъухъ балагьун, цинги хиса-басаби тӀаде-гъоркье ккананиги, аслу, Аллагьасул рахъалъан зодасан бачӀараб диналъул аслу цохӀого буго. Аварагзабиги, аввалги эзул цохӀого буго, ахирги цохӀого буго. Цинги динги авалги цохӀого, ахирги цохӀого буго. Мисалалъе, моцӀ цӀилъула авалалда, 15-елъ цӀола, хадуб тӀаса гӀодобе уна. Гьединалъун бугеб дин, нилъер цинги авалалда Адамидаса эхеде цӀилъараб, нилъер аварагасда камиллъун, щвалде щун цӀураблъун бугеб жо буго. Нилъер аварагасдаса хадуб, цинги гӀодобе къиямасеб къо чӀезегӀан авараг вахъинчӀого, гъоса цере рукӀарал аварагзабазул нухалда нилъер аварагасе умматалъул гӀалимзабиги кьун, гӀалимзабазда нахърилълъин, иттибагӀ шартӀ буго гьениб жаниб, нахърилълъине ккола. ГӀалимзабазда нахърилълъине ккола. Нилъер аварагасдаги лъазабураб буго, дуда цере рукӀарал аварагзабазул нухалда нахъвилълъа мунилан, нилъедаги лъазабулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа фаттабигӀуни». Дуца абе, авараг, гьел гӀадамазде, асхӀабзабазде, нужее Аллагь вокьун ватанани, дуда нахърилълъайилан абе. Гьеб иттибагӀ, нахърилълъин, гьеб жо цинги авараглъиялъе, аварагасдаса хадуб, кинабниги заманаялъе, къиямасеб къо чӀезегӀан бугеб шартӀ буго гьеб, Аллагьасул амру буго гьеб. Нахърилълъине ккола. Нахърилълъин буго шартӀ сундулъго, диналъулъ. Дин лъалев, дин бичӀчӀулесда, цинги лъаларев, бичӀчӀичӀев, лъазегӀанги бичӀчӀизегӀанги живго самостоятельно лъугьинегӀанги нахъвилълъине ккола. Живго самостоятельно лъугьун хадувги, адабги хъатирги цадахъ букӀин ккола. Гьеб жо, цинги диналъулъ аслу буго гьеб иттибагӀ, нахърилълъин абулеб жо, жакъа нилъ гьаб заманалъул унтуца унтун руго. Свободайил абураб цӀарги лъун, цинги демократиял абураб цӀарги лъун, цинги гӀадамал жалго жододаго чӀун дуниял гьабизеги, гъодинго лъугьун руго жалго жододаго чӀун дин гьабизеги. Аввалалдаги раккун Къуръанги хӀадисги цӀехон, гьале ниж, гьале доб Къуръан, гьале доб хӀадис абураб жоги абун, цинги диниял церехъаби, цинги рухӀияб рахъ бергьараллъун ругел аварагасул ирсилал, цинги гӀелму хӀакъикъиялъун бугеб, диналдасан бичӀчӀи лъай бугеллъун ругел гӀадамазда нахърилълъин хвезабулеб буго, гьеб нахърилълъин хванани дин букӀунаро. Динияв, цинги рухӀияб рацӀцӀалъи бугев чиясда нахърилълъин букӀине ккола. Гьеб диналда жаниб гӀемераллъун ругел реццарал тӀабигӀатал руго, гӀемерал тӀабигӀатал. Нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абураб буго щибилан, реццаралщинал, тӀаса рищаралщинал аварагзабазул ахирисевги жив вукӀун вугеб хӀалалда, жиндихъе жинтӀалъун камиллъизе бугеб дин, цере рукӀарал аварагзабазул диналда нахъвилълъарав вукӀиналъул рахъалъан абулеб буго щиб: «Иннака лагӀала хулукъин гӀазим», мун вуго кӀудиявлъун бугеб, инсан гӀадан хадув гъоларевлъун бугеб. Цинги тӀабигӀаталда. ТӀабигӀат абулеблъун буго ккола дин. ТӀабигӀаталъулаб диналда вуго мун. Цинги кинабниги диналъул камиллъи, тӀокӀлъи, цинги тӀадегӀанлъилъун бугеб бищун борхалъуде бахараб диналда вуго мун абуралъун бугеб жо. Жакъа нилъеда жаниб цинги иттибагӀ, нахърилълъин лъугьине кканани, гьадав аварагасул тӀабигӀат, аварагасул гӀамал, аварагасул ирс босаралъун вугев ирсилав, варасат абуралъун бугеб макъамалде щваралъун вугев чи вукӀине ккола, гьеб буго бищун тӀасияб макъам. Диналъулъ иттибагӀ, нахърилълъин бугев чиясе бугеб бищун тӀасияб макъам ккола варасат. Диналда жанир ругелщинал аварагасул тӀабигӀат, аварагасул гӀамал, аварагасул рукӀа-рахъин кинабниги жо, жинца лъан гуреб, черхалъ гӀамал гьабун, жиндие хӀасуллъаралъун бугеб макъам ккола гьеб, варасат абулелъун бугеб макъам, ирсилал абулеб. Дов аварагасда: «إنك لعلى خلق عظيم», мун кӀудиявлъун вугеб тӀабигӀаталда, динияб диналда, динияб тӀабигӀаталда вугил абуралъун бугеб жо гьадаб, гӀазим абуралъун бугеб, гьадаб кӀодолъи абула гьал устарзабаздаги, дов аварагасул ирслъи, варасат жоде щваралъун ругел чагӀазда абула чӀахӀиял чагӀи, кӀудиял чагӀи. Аллагьасул каламалдаги абуна Аллагьас кӀудияв, живго аварагасдаги абуна гӀазим абураб кӀудияб цӀар, гьадаб кӀодолъи, гьадаб аварагасулъ бугеб Аллагьасул диналъул тӀабигӀаталъул кӀодолъи, щвалде щун камиллъи жодор хӀасуллъаралъун ругел чагӀазда абула, гьев варасат ирс жодор щваралъун ругел чагӀи. Гьезда абула чӀахӀиял чагӀи, гьезда абула кӀудиял чагӀи. Гьел чагӀиго рахърилълъунел церехъабазул бищун цӀикӀкӀарал. Ил динияб нусубазул гӀунтӀиялъул нисбаталъул бищун тӀасияб нисбат ккола гьеб. Цинги мукъаррабуназул макъам, гӀарифуназул макъам ккола гьеб, цинги чи нахъвилълъуна жиндир гӀумруялъул авалалда, эбел-инсуда нахъги вилълъуна. Гьесул нахъвилълъин эбел-инсул малъ, лъимералъ босула. Гьев эбел-инсуца лъимер ягьудиявлъунги, насраниявлъунги, бусурманавлъунги эбел-инсуца гьабула. Эбел-инсул тӀабигӀат-гӀамалда нахъвилълъаралъун лъугьуна лъимер. Хадуб будун-дибирасда нахъвилълъуна, гӀалимзабазда нахърилълъуна. Бищун ахирисеб, бищун щвалде щвараб, бищун камилаб нахърилълъин буго гьеб варасат абураб макъам, аварагасул ирслъи жоде щваралъун ругел чиясда нахърилълъин. Гьеб нахърилълъин ккола жакъа нилъер гьаб устарзабазул рухӀиялъун бугеб жоде камиллъараб, дов варасат жоде щваралъун ругел гьазда нахърилълъиналъул нахърилълъин ккола нилъер гьаб. Аллагьас гьеб хӀакъикъат бичӀчӀизеги, гьеб лъазеги, гьел рокьизеги, гьезда гӀитикъад букӀинеги, цинги гьезул, цинги асарал росизеги, асарал хӀалтӀизеги, цинги гьеб иттибагӀ нахърилълъин гьезда нилъее Аллагьас хӀасул гьабеги, цинги гьеб лъай-бичӀчӀи, цинги ракӀа-ракӀалъе нилъееги Аллагьас кьеги. Гьанже цо дагьаб жо. «عند ذكر السادات تنزل الرحمات» абула. Гьа сайидзаби, кӀудиял чагӀи, диналъул церехъаби рехсеялдалъун рахӀматал рещтӀуне рукӀунил абула. Щайгурелъул Аллагьасул рахӀмат, бищун кӀудияб рахӀмат, гьеб бакӀалда рещтӀуна. Аллагь лъалел чагӀазда. Аллагьас абулеб буго: «Жинца парз гьабурал гӀамалаздалъун диде чи гӀагарлъула, гьелда гӀанцӀахъ цогиялдалъун гӀагарлъуларо. Паризиял жалги тӀоритӀун хадуб суннатал гӀамалаздалъунги гӀагарлъулей, гӀагарлъулей, гӀагарлъулей рукӀуна диде». Цинги щвалде щун гӀагарлъараб мехалда гьесул кӀалъалеб кӀал мацӀги Аллагьасул кӀалъайлъун букӀуна, балагьулеб бирги Аллагьасул берлъун букӀуна, битӀулеб кверги Аллагьасул кверлъун букӀуна, тӀамулеб хӀетӀ бохги Аллагьасул бох кверлъун букӀуна, хӀетӀлъун букӀуна. Ай нусабго лага эсул Аллагь разияб, Аллагьасулаб лъугьуна, Аллагьасул диналъулаб лъугьуна эсул. Гьеле гьел чагӀи ккола гьел сайидзаби. Гьеб МухӀаммад Ясуяс бицунеб бугелъул, нилъего рахӀматги рещтӀинзе букӀине, баракатги щвезе букӀине, гьав МухӀаммад Ясубиясухъе щвараб мехалъ, бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммад Афандияс гӀолохъаналъунги мехалъ гьас жинда абурал рагӀаби, абухъин хъван жинего заметкалъе росун рукӀун руго. Гьел жал руго гьанже нахъе хутӀарал цо дагьаллъун ругел жал, гъосул хатӀалъ хъварал жал. Цо щуго-анлъго гьитӀинаб къокъа цо кьирал цӀалила нилъего гъозул рагӀабаздаса баракат щвезе букӀине. وكان شيخنا اليعسوبي يقول, нилъер гьав МухӀаммад Ясубияс абулеб букӀана, абун хъвалеб буго МухӀаммад Саду-хӀажияс. Гьаб замана киналго гӀадамал квешаб заман буго. АскӀор ругел гӀадамал шайтӀаналдаса жал квешал. Нилъерго черх-напсги 70 шайтӀаналдаса квешаб. Цебе замана кинавниги чи лъикӀлъиялде рачунеб заман букӀана. Гьанже заман, гьазул собраниеби, гьазул клубал, гьазул кинаби, гьеб кинабго инсан квешлъиялде ахӀулел жал ккола. Рузман сордоялъ, итни сордоялъ цебе хатмаби рукӀуна, салаватал рукӀунаан, будун-дибирзабазул вагӀза-хутӀбаби рукӀунаан, гӀелмудул мажлисал рукӀунаан, гьаб нилъерго заманалъул собраниеби рукӀунел гӀадин. Гьанже бихьулищ, кинавго чи нахъе къан руго диналдаса. Къаларищха, гьанже гӀадамасе дин гьабиялдалъун инжитлъи басралъи гурони гьечӀелъул. Щибниги диналде чи ахӀулеб амру-нагьиги лъугӀун бугелъул. Абуна ас гьогъо заманалъ. Цоги, وكان شيخنا اليعسوبي قدس سره يقول, абулев. ГӀадамасул ракӀилан абуни, гӀалахалда бугеб тӀамах гӀадинаб жо буго, гьороца свер-сверзе гьабулеб. Бица-бицарабщинаб жоялда жиб божулеб. Гьединаб жо бугел инсанасул ракӀ гӀалахалда бугеб гъотӀол тӀамах гӀадин. Бица-бицаралда божулеб, гъолда божун нахъбилълъунеб свер-сверулеб букӀунеб жо бугила ракӀ. Зикри гьабун, Аллагь рехсон, лъикӀаб рахъ цӀикӀкӀизе гьабизе ккелаха. Квешаб рахъалдехун биччачӀого букӀине гьеб ракӀ. وكان شيخنا اليعسوبي قدس سره يقول, гьей ЯгӀсубияс абулеб букӀана: гьаб заман цӀакъ гьаваялда рекъараб, инсанасул нафсалъе бокьараб гьава, шагьваталда рекъараб заман буго. Кинан рукӀананиги нахъе чӀвай, дуца гьаб жо щай гьабулеб абун чияс абулареб. Амма гьаб нилъер заманалъул квешаб жо буго щиб? Эб даимлъунгутӀи тӀаса ин. ТӀаса унеб жоялъул пайда щиб? ЯгӀсубияс нахъеги абулеб букӀана: щиб-щибниги мекъал пикрабаздалъун, хаватӀираздалъун черх хвараб мехалъ, шайихасухъе ула. Инзе щолеб гьечӀони шайихасухъе, рабитӀа цӀакъ гьабизе ккола. Элъги улеб буго. БатӀалъи щибха, гъобги таважжугь ракӀ битӀизе гьаби кколелъул рабитӀа. ЯгӀсубияс абулеб букӀана: Накъшубан тӀарикъат кӀиго жоялда абулилан буго. Аварагасул суннат цӀуни, шайих вокьи. Гьеб кӀиялъулго дагьабниги жо нукъсанлъанани, кигӀан кӀудияб хӀал тӀаде бачӀаниги, эб жо макру-хӀила буго божуге. Киналниги гӀадамазул гӀайибазул мисал хулжазул мисал буго. Чияр гӀайиб цебехун лъолеб, дов хулж букӀуна, цебехунги мешок, нахъеги мешок бугеб жо. Чияр гӀайиб цебехун лъола, нилъерго нахъехун лъола. Нилъерго гӀайиб цебе лъунани, дов чидар бихьуларо. Чидар цебе лъуни, нилъерго гӀайиб бихьуларо. Цоги абуна: хӀузур гьечӀого гьабураб тӀагӀат, гӀибадат эхеде зобалазде бахунеб гьечӀо. Щибха элъ гьабулебин абуни, нилъедаго цебе букӀунеб буго кӀудияб жо гӀадин нилъедаги бихьу. Гьелъе хӀужжа буго: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. وكان شيخنا اليعسوبي يقول, ЯгӀсубияс абулеб букӀана: бищун нилъер цӀунизе захӀматаб жо кӀалилан буго. ЗахӀматаб букӀиналъе гӀоло буго кӀиго пардав элда цебе гьабун, кӀутӀбиги цабиги. Бералъе цо пардав гурони гьечӀо. Берал цӀуничӀони, кӀалги цӀуничӀони, ракӀ цӀунизеги кӀолеб гьечӀо. Щай абуни, къваригӀел гьечӀел жалазухъ балагьани, цо хӀузур гьабизе абун, Аллагь рехсезе абун лъугьараб мехалъ, рекӀелъе рачӀун чӀола дол рихьаралги бицаралги жал. ГӀадамазда гъорлъугеб мехалъ кӀалги цӀунани, къватӀив вахъараб мехалъ бералги цӀунани, живго вугеб бакӀалда ракӀги цӀунани, лъикӀаб букӀиларищха? Бищун цӀунизе ккараб жо ракӀ бугоха. وكان شيخنا اليعسوبي قدس سره يقول, ЯгӀсубияс абулеб букӀана. Цо Къуръаналъул аятги цӀалун гьадин бугелъул дила, дурго хӀалтӀиги гьабун, рукъалъе магӀишатха. Рокъо щвараб мехалъ цо тӀехьалдеги балагьани. КъватӀив вахъараб мехалъ цо къабулав мурид ЯхӀяда аскӀов, ГьитӀна МухӀаммада аскӀовги ани, цо гӀадада чӀечӀого вукӀаха, вац. ЛъикӀал чагӀигун цадахъ вукӀин лъикӀаб жо бугелъул. Нахъеги ЯгӀсубияс абулеб букӀана: гьанже, вац, гьал гӀадамаца гьаб дин тей, дин гьабичӀого тей, гӀицӀаб дуниялалъе гӀоло матулеб буго. Чи хъулухъалдаса рехараб мехалъ, вахъун какал разе лъугьуна, гӀибадаталде вуссуна. Гьеб мехалъ цӀакъ виххуна гьев хвезехъин вугеб мехалъ. Ай гӀумрудул ахиралда херлъила цӀакъ виххуна гьев. Ай хъулухъалъе гӀоло, дуниялалъе гӀоло дин тарав чи херлъидал виххуна. Нилъее щиб бугеб? Нилъ расги хӀинкъизе ккараб жо гьечӀо, холеб мехалда бецӀизе ккараб какги гьечӀо, кӀалги гьечӀо, чияда гьабураб зулму хӀакъги гьечӀо. Нилъ Аллагьас аскӀов къабулалъун вукӀина, иншааллагь. Халат гьабиларо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам лъеги гьаниб киналниги данделъаразда, Аллагьас гьаб мажлисги къабулаб, квешал мажлисазул мунагьалги чурулеб, чӀахӀиял чагӀазул баракатги нилъее щолеблъун гьабеги. Амин. ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, цо нухалъ ХӀасан устарасда амру гьабула, муридзабаздайила адаб лъалеб гьечӀила, гьеб адабал баян гьабун цо тӀехь щайила хъваларебила абун. Гьебги нужецаго хӀисаб гьабеха, цере рахъун бицараз рагӀун нилъеда лъана, кигӀанасеб къадаралъул адаб дол муридзабазда жаниб букӀараб цоцадехун, кигӀанасеб махӀаббат, рокьи гьезда жаниб букӀараб жодорго устарзабаздехун, цадахъ хӀалбашадал муридзабаздехун, хӀатта устарасул ракь бугила абун гӀорбахъун тӀадехун чури биххичӀого букӀине кканани, сордо бан дураги рукӀарал чагӀийиха гьол. Гьединаб бугелъул, ХӀасан устарас къасд гьабула Хуласатул адаб хъвазе. Гьеб бакӀалда ХӀасан устарас тӀоцебе жеги устарго гьечӀев, устарасухъе ине къасдги гьечӀев чиясе гьев ине тӀадаб букӀин баян гьабиялдаса байбихьун, киналниги адабал тартибалда рехсола. Гьел адабазда гьоркьо гъос рехсола устарасухъе ине къасд-ният гьабиялъул. Устарасда аскӀове щвараб мехалъ, гьесда аскӀов цӀунулел адаб, ракӀалдалъун букӀа, загьирал лугбуздалъун букӀа. Устарасда кӀалъаялъул адаб, устарасе хъулухъ гьабиялъул адаб, устарас малъараб тӀадкъазе къватӀивахъиналъул адаб, хатму рабитӀаялъул адаб, кинабго баян гьабун, нилъеда бичӀчӀулеб магӀарул мацӀалда баян гьабун, нилъее жакъадги нахъе хутӀун буго гьеб тӀехь цӀализе бокьаразе адаб цӀунизе. Жакъад нилъеда лъала чӀахӀиял чагӀазде тӀаде хьвадулел чагӀи цере рукӀараздасаги гӀемерго цӀикӀкӀарал руго. Дида бицунеб рагӀана гӀуриса ХӀусен МухӀаммад, къуддиса сирругьу, таважжугь гьаби къуватав чи бугила абун абулеб букӀанила, вилълъун унагойила анлъго чиясе цадахъ таважжугь гьабизе кӀолаанила гъосдайила абун. Жакъа къоялъ хал гьабеха, устарасул рокъо цихӀин цадахъ 100-дасаги цӀикӀкӀун чи гӀодов чӀола цо таважжугьалъе. Цадахъ цо таважжугь устарасги гьабула. Гьеб таважжугь гьабиялъул хӀалги нилъее балъгояб жо гуро. Гьеб ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, цо нухалъ вихьун вуго жиндирго мадугьаласда гъотӀода гъоркь би вагӀулев. Вагь, устар, мунги жакъад унтун вуго, гьаб дуда бугеб къоги, гьаб захӀмалъиги дица дол муридзабаздаги абун, дура жани рачӀине кӀалтӀа ругел, жакъад нахъ чӀвазе инайила абун къасд гьабидал, ХӀасан устарас ихтияр кьоларо. ТӀадеги абула, дол муридзабийила батӀи-батӀиял сипатазда рачӀунила жодохъе. Гьезде таважжугь гьабун, гьезул ракӀад рацӀцӀад гьариялдалъун гьадинаб хӀалги тӀаде бачӀунилаха, дир вацила абун, данде жаваб гьабула ХӀасан устарас. Гьединаб захӀматаб жо буго цо гьабулеб таважжугь. Жакъад Рамазан моцӀалъул бащалъи тӀаса ана, тӀаде цинги устарасухъе ине заманги гӀагарлъула буго, тӀаде риччалеб къоги тӀаде щола буго, гьеб къо тӀаде щвейилан абун, киналго гъункун цадахъ къватӀир рахъине кколаро. Цо дагьал заманги гьоркьо тун, дагь-дагьккун тартибалда иргаялда ун, хӀатта дуре щварал цӀакъго гӀемер чи тӀад ратанани, рес бугонани тӀад руссун ун цинги гьедин гьабиги жакъа заманалъ адаблъун рикӀкӀунеб буго. Адабалдасан буго устарасда аскӀов вачӀарав чи, устар рокъов ватичӀонани, нахъвуссун ин. ВачӀинегӀан рокъов хъаравуллъун чӀей адаб теялдасан рикӀкӀун буго. Жакъа цинги устарасда тӀад бугеб хӀал бикьизе нилъеда жакъа бихьула буго, ЧӀикӀа бугеб хӀал бикьун чамги, дова Энхелоги, дова Махачкала, Буйнакскалда шагьаралдаги, дова цинги Къакъамахиги, цогидал бакӀаздаги устарас ва цогидал изну кьун хӀакъал муршидзаби тун руго. Дидаго абулеб рагӀана, Хасавюрталдасан, Гъоркьбухъе мохъалдасан тӀадехун вачӀунев чи, жиндихъеги вачӀинчӀого Буйнакскалде анани ГӀабдулжалил афандиясухъе, гьебги адаб тей букӀинилан абун. Ва амма гьаниб тӀаса гъоркье эхехун рачӀунел чагӀи, гьоркьов вугев ГӀабдулжалил афандиги тун ЧӀикӀае рачӀанани, гьебги адаб тей бугилан абун. Нилъеца жакъа устарасул адаб теялдалъун нилъее щибго баракат щоларо, нилъер макъсуд буго устарасулги, устар гӀадинал цогидал вализабазулги адаб гьабиялдалъун Аллагь лъаялде щвезе. Ва гьанже устарасухъе ине къасд ккарав чияс устарасда аскӀов цӀунизе кколел адабазул цо дагьабго рехсезин. ХӀасан устарас хъвалеб буго, устарасухъе унев чиясул ният букӀайила Аллагь, Аллагь затлъун макъсудлъун гьабейила гьес. Щибго батӀаяб мурадлъун гьабугейила гьес, я устарасул хӀал бихьи, я гьелдалъун карамат бихьи, я ракӀ гъеялъе ин, яги цогидаб унти-щукълъи, гьединаб жо баян гьабизе устарасухъе унгейила. ХӀакъикъаталдайила устар зама-заманалдаса щибго лъай гьечӀев, жагьилав, жо бичӀчӀуларев чи гӀадин чӀолила муридасул хӀал бихьизе гӀоло. Гьедин устарасда аскӀове хӀал бихьизе арал чагӀи къосун хварал, баракат жодое камурал, гьединазул къисабги баян гьабурал тӀахьал руго цӀале. Гьединго цо алхӀамги цӀалун, къулгьуги цӀалун, устарасде унеб нуха цере МахӀмуд-афандиниги Сайфулла къадиниги васитӀалъун гьарун тӀаде айила. Мунагьал чурая ХӀасибатила абун цо гӀадан йикӀана. Гъолъ абуна цо нухалъила жий, къуддиса сирругьу, ХӀамзат-афандиясухъе жиндир росгун, росасда цадахъ цо гьалмагъгун тӀаде индал, гъов устарас абунила: «Я ХӀасибатила, ал бихьиназда цадахъ вукӀине кколарищила ав МахӀмуд-афандийилан», – абун. Гъомагьалъ гъолъ абуна, жийила устарасул рагьтӀе жаниб лъугьунаго, цебе-цебе МахӀмуд-афандиясул рухӀани цебе-цебе уни гӀадин, къасдалда йилълъанила, гъол гъапулго рилълъун ругилаха жанире. Гъолъ абураб жо букӀанила устарас гъоб. ХӀатта устарасда аскӀов гӀодов чӀун ругеб мехалъги, ракӀ устарасе таважжугьалъе, бокьараб гьабизе цебе рагьараб гордо гӀадин, ракӀги рагьун тела, аскӀов Сайфулла къадиясда рабитӀа гьабулез, Сайфулла къади аскӀов вугев гӀадина къасдалда рукӀина хиял гьабила МахӀмуд-афандиясде гьабулез, МахӀмуд-афандиги Сайфулла къадиги устарасда аскӀов вугев гӀадинаб халги букӀина, устарасул рекӀедехун къасдги букӀина. Гьанже гьесда цереги хварав гӀадин, гьес щиб малъананиги, цинги чурулев чиясда цеве хвараб жаназа бегун кин гьес сверизавунаниги, гьабизе бокьараб ихтияр кьун вугев гӀадин, гьединав устарасда цеве чӀелила дурго нафсги, дурго ракӀги гьесде таслим гьабун. Хадубги хъвалеб буго, устарасда тӀаде унеб мехалъ, изнуги тӀалаб гьабун, тавазугӀалда ракӀги гьабун айила. Гьедингола дур ракӀалдалъун гурони саламги кьогейила, цебе квер бегьани кверда убаги абейила. Гьесда аскӀов мун, гьесул нуцӀикӀалтӀа жаниб лъугьараб мехалъ гӀодов чӀейила, амру гьабизегӀан гӀодов чӀичӀого чӀайила. РекӀелъе батӀаяб пикри бачӀанани хехго тавбу гьабейила. Щибго жоялдалъун байбихьиларила устарасдасан изну тӀалаб гьабун гуронани, гьикъизе суал бугищила устарас гьикъун, изну тӀалаб гьабун гурони устарасда суалги гьикъиларила, гьес абураб каламалде данде игӀтираз гьабураб каламги гьабиларила, кигӀан хӀакъаб жо дур рахъалда бугонаниги, гьес абулелъул балъголъи гьесда лъалелъул. Гьес амру гьабуралда нахъвилълъинила, нагью гьабуралдаса рикӀкӀалъилила. Щайила абун данде жавабги абиларила устарас цо жо гьабейилан абунани, гьев Аллагьасул вали вугилан абун, кутакалда ракӀги чӀезабун игӀтикъадалда вукӀинила. Ва амма гьев Аллагьасул вали вугин, гьесухъа мунагь лъугьунарилан абун игӀтикъад букӀинарила. Цо хӀалбихьизанигийила Аллагьас устарзабазухъагийила, цо-цо гӀасилъи Аллагьас вализабазухъа лъугьунила, анайила абун нафсалъуб бугеб чӀухӀи батанани гьеб бекизе, цогидалдаса жив лъикӀав вугила ккечӀого вукӀине, яги нилъер муридзабазул хӀалбихьизе. Гьединаб жо лъугьанани, Мусалгун хизин ккараб къиса ракӀалде щвезе гьабейила. Гьадав дур устарги бищун лъикӀав устар вуго, гьес малъулеб тӀарикъатги бищун битӀараб, дун Аллагьасде щолеб тӀарикъатги бугила абун ракӀчӀейила дур. Гьеб тӀарикъаталда жану дур ишкал бугонани, устарасдехун ишкал бугонани, дур ракӀ чара гьечӀого цогидаб тӀарикъаталде, цогидав устарасдехун гьетӀизе вугила, гьелдалъун кӀиялдасаго мун махӀрумлъизеги вугилан абун. Гьединго гьесда аскӀо халат бахъун гӀодо чӀеге, гьесие къваригӀичӀел суалал кьоге. Цинги устарасул гьев кин вегулев, кин вахъулев, кин кӀалъалев, щиб гьес кваналев, киве унев, гьел ахӀвалалги дуца цӀехогейила. Устарасул ахӀвалазда нахъвилълъун гьел цӀехарав чиясда устарасда жану мукъсанлъи гӀадина рекӀелъ гъов гӀодовегӀанлъи бихьизе бугила чара гьечӀого заманалдаса. Ва амма дудаго жанаб бугеб хӀал батӀаяб жо загьирлъанани, гьев жо устарасде баян гьабейила, гьесие гурони баянги гьабугейилан. Гьанжелаха устарасда аскӀоса нахъе ине бокьарав чи, изнуги тӀалаб гьабун, цинги кверда убаги гьабун, кверда квер цебе бегьанани, ракӀалъ саламги кьун, мугъги рехичӀого, мугъ цебе цайбун нахъе инила. Гьал адабал цӀунарал чагӀазейила хъвала буго ХӀасан устарас. Устарасул баракат гьесие чара гьечӀого хӀасуллъилан абун баян гьабулеб буго. Жакъа заманалъ муридзабаздул бищун камураб жоги гӀемерисеб баян гьабулеб адаб тей буго, гьабулеб вирдазда аскӀо, устарасда аскӀо рукӀиналда аскӀо, зияраталда аскӀо, рес бегьараб хӀалалъ хасго руччаби, тӀаде унел чагӀи, гӀемерал, нужерго нафсаниял рукъалъулал суалалги рачун уге, рес бегьараб суал гӀалимзабазда цӀехе. Устарасда тӀарикъаталъул, вирдалъул, нужее малъулеб талкъиналда сверун бугеб гуреб батӀаяб суалги устарасда цӀехоге, рес бегьараб адаб гьабе, щайгурелъул чӀахӀиял чагӀаз абулеб буго: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، وما سقط من سقط إلا بتركه». Жив Аллагь лъаялдениги, кинабгӀаги макъамалдениги вахинчӀила щивниги чи, жинца устаразабазул адаб цӀунун гуронани. Гьеб макъамалде вахаравги гьелдаса гӀодов вортичӀила гьев адаб теялдалъун гуронани. Аллагьас тавфикъ кьеги, жакъа гьал чӀахӀиял чагӀазул баракат гуревани, гьадинаб мажлис букӀинаанищ? Жакъа чӀахӀиял чагӀазул баракат гуревани, радал къайса муридзабаз Аллагь рехселаанищ? Гьале гьаб баракат нилъее кьолел чагӀи руго, нилъ рес бегьараб хӀалалъ гьезул адабги цӀунизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб мажлисги баракат бугеб букӀаги, Аллагьас гьадинаб мажлисал нилъее гӀемер гьарзаги гьареги устарзабазул баракаталдалъун. والحمد لله رب العالمين. Цо гӀасаб рагьун, мадрасаги букӀун, мадрасалда тӀоцебе дарс цӀализе тун вукӀана ХӀажиясул МухӀаммад Дибирилан гӀалимчи, гьесда хадув вукӀана Квехъо МухӀаммадил абун чи, гьесухъ хъвараб цо кагъат цӀализе химуани. إلى أخينا الأحب اللبيب الماهر اللوذعي المدرس محمد العسلي. Вокьулев лебалав цӀодорав дир вац мударрислъун вугев МухӀаммадул ГӀасалиясде: السلام الأسنى وتحية الأعلى عليكم, тӀадегӀанаб кӀудияб саламал Аллагьас дуда лъеги. وبعد، فصحتكم من المكاره, напсалъе, черхалъе рокьулел риххаралщинал жалаздаса мун сагъ-саламалъи, نهاية المسؤول, дир гьарулеб бищун кӀудияб гьари бугила. ودوامكم على جهادكم الأعظم, гъоб дур кӀудияб гъазаваталда, гъоб тадрисалда, лъималазда жо малъиялда, мун вукӀараб кӀудияб гъазаваталда, жигьадалда мун даимлъиги أعز المرام, мурадлъун бугеб жоялъул бищун тӀадегӀанаб бугила. ثم إن سألتم عنا فنحن صحيحون من الأسقام, нижер хӀал дуца цӀеханани, ниж сагъ-саламатго руго, وسالمون من كدرات البال, рекӀел унтабаздасанги, рекӀел квешал хӀалалдасанги саламатго руго. والحامل لكتبة الكتاب إليكم, дуде кагъат хъвазе тӀамураб жоги, رجاؤكم الدعاء لهذا الحقير أخيكم المعلوم, дуда лъалев дур хӀакъирав дур вацасе дугӀа гьабиялде хьуллъун буго дуде кагъат хъвалеб. ثم цинги أوصيك وأوصيك أيها الأخ المحب. Васият гьабулеб буго, нахъеги васият гьабулеб буго, вокьулев вац, أن تتحمل مشقة ما كنت عليه من جهادك الأكبر. Дуца захӀмат баччейилан васият гьабулеб бугила, мун жинда вукӀараб кӀудияб гъазаваталъул, кӀудияб жигьадалъул захӀмалъи дуца баччейилан васият гьабулеб бугила, الذي لا يساويه شيء من أنواع القربات, Аллагьасде гӀагарлъулел гӀамалазул жинда бащадаб жо щибниги гьечӀеб. Гьеб жинда бащадаб жо щибниги гьечӀеб тадрисалда, гьеб кӀудияб жигьадалда мун даимлъейилан, дуца цӀакъ бахъейилан дица дуда васият гьабулила. كما حملتها إلى الآن, гьанжелъизегӀан дуца эб баччараб гӀадин. ولا تترك النفس لتألف على الكسل والمسامحة, тӀаса-масаго теялда, кӀухӀаллъиялда напс ругьунлъизе дуца тоге. بل اجتهد النفس واترك حظوظها, напсалъул мурадалги рехе, дуца цӀакъги бахъе. Хадуги абулев: ثم إني أخبرني محمد رسول ما فعل ولدنا محمد معك. Дида дир вас МухӀаммад Расулица бицанила, жиндилго цоги вас МухӀаммадица мунгун гьабураб жо, من سوء الأدب وتكلم معك, дуда цадахъ кӀалъайги, дур адаб тейги, وعدم اقتدائه بأمرك, дур амруялда нахъвилълъунгутӀиги, فكرهت ذلك, гьеб дида кутакалда риххана. وأسألك أن لا تتركه كذلك, дуца эв эдин тогейилан гьарулила дица дуда, بل تضرب غاية الضرب, дуца эсда кьабела рагӀа-ракьанде щвараб кьабиялъ, ولا تأخذ منه رأفة ما, кигӀан гьитӀинабниги гурхӀелги гьабугейила эсда. هذا والسلام ثم السلام, жеги нахъеги салам лъеги дуда, وأوصيك بالدعاء, дугӀаялдалъун дуда васиятги гьабулеб буго, من الحقير المعلوم, дуда лъалев хӀакъирасдасан салам буго дуде. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه. Диналъул вацал, Аллагьасул салам нужеда лъеги, Аллагьасул рахӀматалги рещтӀаги, гьаб хире Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал-гӀибадат, ккураб кӀалалги Аллагьас къабулги гьареги. Диналъул вацал, гьаб хутӀарал ахириял къоял, цӀакъго хириял ахириял 10 сордо-къо адабалда, хӀурматалда тӀубитӀизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъги кьеги. Гьаниб кӀалъаращиназул Аллагьас кӀалъараб кӀалъайги жинде гӀололъун ккезабеги, щибаб хӀарп рикӀкӀун Аллагьасул рахӀматал гьезда рещтӀаги, гьал нилъер гӀалимзабазда Аллагьас бижанщин махлукъат рикӀкӀун рахӀматал гьезда рещтӀаги, гьезул адаб цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, гьанир рехсарал вализаби, устарзаби, гьез жал дугӀалъ рехсолел рукӀаращиназулги, жидеца рехсолел рукӀаращиназулги Аллагьас нилъее, я Аллагь, баракатги щвайги, загьиралда, батӀиналда гьезул адаб теялда Аллагьги тӀаса лъугьаги, хутӀараб гӀумруялда нилъер баракатлъиялъе, Аллагьас нилъее тавбу ризкъилъун гьабиялъе, нилъеда Аллагь тӀаса лъугьиналъе сабаблъун кколеб баракатаб мажлислъун гьабеги, гьал гӀалимзабазда цее кӀалъазе бажарулеб хӀалги гьечӀо, кинниги ХӀасан ХӀилми жиндаса Аллагь разилъаяс кӀалъайин авараг мехалъ кӀалъаялъ жан маслахӀат букӀина, кӀалъайги гьалда тела, дида кодоб буго гьаб бакӀалда 250 гъурущ, нижер имамас, нижер устарас ГӀали-хӀажияс, Сидикъ ГӀали-хӀажияс цо масжид базе байбихьи гьабизе бокьун бугин ун бицунеб росулъе ккараб мехалъ, гъос вахъун тӀадегин байбихьи жинца гьабизе бегьиларищила, жинда кодоб бугеб жо кьезин ун кьолеб бихьун букӀана, гъобги ракӀалде щун, гьанже жакъа гьагъа МухӀаммад Расулица МахӀачхъалалъул имамас бицараб жоялда гӀенеккун вукӀана, гьаб дихъ тӀокӀаб жо гьечӀоха, гьаб 250 гъурущ гьаб ГӀаса мадрасаялъе кьезе нилъер хвараздаса чӀагояса тӀолго умматалдаса нигат гьабун, гьав ХӀасан ХӀилмихъ кьолеб буго, иншааллагьу рахӀман. Дица нигат гьабуна гьале нужер нугӀлъиялда 250 гъурущ бищун дагьабха. Иншааллагь, таваккал гӀунани цӀикӀкӀунги, гьанже дидаго жан нигат гьабила, щибаб соналъ мадрасаялъе чӀаго вугегӀан мехалъ, щибаб соналъ бищун дагьабха, щибаб моцӀалъ бажаричӀонагин кьезе дица нигатги гьабула. Гьанже гьеб кьунани Аллагьас нус аза-азар нилъее данде кьолелъиялда щаклъиги гьечӀо. Диналъул вацал, гьединаб жо буго садакъа, дица гьадин кьеялъ гӀоло балъго кьураб, гӀалимзабаз абула, балъго кьураб хирияб бугин абун. Балъго кьураб лъица кьолеб бугеб лъазе течӀого кьурабин абун, гьаб ХӀасан ХӀилмихъ кьолеб буго. Цойги, диналъул вацал, цо пуланав гъоб 6000 росу букӀун буго дида гӀалимзабаз бицунеб гӀаржуха, гъо кӀиго-лъабго бечедав чияс масжид базе тӀаде босараб махалъ, гъозул имамас биччалеб гьечӀо. Росулъ бугищина хозяйствоялда тӀад бикьулеб буго цо-цо гамачӀ бекӀун батанагин къачӀазеха. Щай росдацаго баралъун букӀине. ГӀадамил лъимер буго гъоб, жинца гьабураб жиндир бутӀаял бокьулеб гъулда ракӀ хурхараб жо, гъосул цӀодорлъи бихьуларищха? Хадуб наслабаз гьале жакъа нилъедаги 200-300 сон, 400 сон гъо масжид бан ун хадуги бицун рагӀулев гъозул наслабаз абулев нижер умумуз бараб бугилаб. Пулана-пулан росулъ араб бечедав чияс гури нижер умумуз. Гъо мехалъ гъой хьвадизегицин гъираги цӀикӀкӀун нилъе, хӀакъа жо буго, гъудин жо буго гӀадамил лъимер, диналъул вацал. Цойги гӀалимзабаз бицунеб гӀаржо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул заманалда цо пуланав асхӀаб холеб мехалъ, гъосда аскӀор рукӀаралги рачӀун аварагасда абулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, пуланав асхӀаб къадаралде щванила, я Аллагьасул Расул, жудаца гӀажаиблъи гьабунила, лъабго гьаракь гьабунила дос, лъабго рагӀи абунила дос. Щиб, тӀоцебесеб букӀанила гӀемер, кӀиабил букӀанила цӀияб, лъабабил букӀанила куллу. Ай кинабгойин абураб магӀна кьолаха гӀарабалъ. БичӀчӀизе кӀвечӀила рухӀ босилал цее гъос абулел рукӀар гъов рагӀаби. Аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемерин абураб жоялъул магӀна букӀанила, гъоса бецав чиясул квер ккун масжидалда вачун анила гъос. Аллагьас гъосда бихьизабунила, гъулда данде гъусие букӀине бугеб жаза, гъусие гьабизе бугеб кӀодолъи. Цинги гъусул гьаракь борчӀанила, гъо бецав чиясул кверги ккун, гӀемер галаби рахъун рукӀаранищинал, гъулда хадуб пашманлъунха, дагьаги цӀикӀкӀун галаби рахъун рукӀаранищинал. ЦӀиябин абураб жо гъусухъе гьардухъан вачӀараб мехалъ, гьардухъан. Диналъул вацал, садакъа гьарун, гъоса халгӀат, цӀияб халгӀат, жиндиегоги тун тӀаса бахъараб, кьунила гъусе. Гъулда данде гьабулеб жаза Аллагьас гъусда бихьизабураб мехалъ, гъусул гьаракь борчӀанила доб басрияб кьечӀого, цӀияб кьезе кьун букӀаранищ, цӀияб кьун букӀаранищинал. Лъабабилеб кинабгойин абураб жо, гьединго цо мискин чи садакъа гьарун вачӀараб мехалъ, жиндирго рокъоб бугеб панкъ, чед, бащдаб бекун кьун букӀанила гъос. Гъулда данде Аллагьас гъусие гьабизе бугеб жаза кӀодолъи бихьараб мехалъ, бихьизе гъусда Аллагьасул хӀалкӀолъи бугелъидалха, субхӀанагьу ва тагӀала, гъусда гъо жо бихьизабураб мехалъ, Аллагьасул гъусие щвезе бугеб разилъи, гъоб жиндиего тарабгицин кьун букӀаранищинал. Гъоб гьаракь борчӀанила гъусул. Гьедин жо буго къиямасеб къоялъ нилъеда батулеб жо буго, диналъул вацал. Иншааллагь рахӀман, нилъеца, нилъеда кӀвараб квербакъи гьабунани, гьеб буго мадрасаялъ гьабулеб квербакъи, гӀелмуялъ гьабулеб квербакъи, гӀелму буго Аллагьасул нур, Аллагьас гӀелмуялдаса къиматаб жо зобалаз гъоркь ракьалда тӀад бижичӀила, гӀелмуялдалъун гурун Аллагь лъаялде гӀубудият, Аллагьасе гӀибадат гьаби лъаялде инсан щоларила, гьеб гӀибадат Аллагьасе гьаби, Аллагь лъаялдалъун гӀибадат гьабиялдалъун гурунани, ас-сагӀадатул абадия, абадияб талихӀги щоларин абун буго, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее исламияб диналъ нилъеда кӀвараб, нилъер мискинлъи загӀиплъиялда рекъараб квербакъи гьабизе. Диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго исламияб диналда рате. Нилъер кӀудиясул рагӀаби руго магъриб-машрикъалде мун щвананиги, щвезе гьечӀо дуе гьадинаб нигӀмат, гьаб дунибал сверун мун тираниги, батиларо дуда дин гӀадаб жавгьар. Дуниялалда тӀад бищун гӀасияв, бищун мукъсанав, бищун такъсир гӀемерав, бищун гӀодовегӀанав Аллагьасул лагълъун дуниялалда тӀад мун вугев ватанани, гьебги буго дуе кӀудияб талихӀ, Аллагьасул лагълъун гьечӀев сужда гьабуларевлъун ватичӀелдаса нахъе. Гъо сужда гьабуларевлъун, Аллагь цо гьавуларевлъун, диналъул вацал, вукӀарани, кинабго дуниялалъул бетӀергьан ватун вукӀаранги, гьев вукӀана талихӀ къварав чи, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло нижее дугӀа гьабеян авар гьариги буго, диналъул вацал, талихӀ батаги. Аллагьас нуж кӀодо гьареги, балагьалдаса цӀунаги. Цо гӀодор чӀараб мажлисалда Месемесул МухӀаммад афанди къуддиса сирругьу вугеб бакӀалда, лъикӀал чагӀазул бицунеб мехалъ, цо аскӀов вугев чияс абун буго, как ватӀулеб бугилан гӀенеккун чӀун вуго, кӀиабизеги абун буго, гӀенеккун чӀун вуго, лъабабизе гъос абураб мехалъ, как балелин нилъ гьанир ругел абун буго гъос. Гъосда лъикӀал чагӀазул бицунеб бугелъул, цо дагьаб кватӀанигани Аллагь тӀасунлъи унтела. Балагье гьанже, диналъул вацалги яцалги, росдал жамагӀат, районалъул агьлу, тӀаде рачӀарал гьалбал, пикру гьабе гьанже, дица имам, районалъул имам вукӀиналъул рахъалъ, хасго районалъул чагӀаздехунги, росдал чагӀаздехунги гьабулеб хитӀаб буго, тӀаде рачӀаразеги букӀинарищха? Гьабщинаб захӀматги гӀакъубаги бихьун, гьаб бакӀалда рачӀун руго гьал чагӀи, гьав бакӀалда вукӀарав гьав чиясул баракат щвеялъул хьулалдаги жудода лъалеб жо цо дагьаб гӀай бицанани, гьев чияс жидедасан пайдаги босизе, гьелъухъ ажру-кириги букӀине, нилъее гӀоло, нилъее пайдаялъе рачӀун руго гьал чагӀи гьаб бакӀалде. Жакъа гьаб бакӀалдеги рачӀана, гьаб бакӀалда мажлисги гьабуна, лъикӀаб мажлисги букӀана, цӀакъ лъикӀги букӀана, гӀемерав чиги кӀалъана, лъикӀа-лъикӀа хабарги бицанал абураб жоялда лъугӀунаро. Гьеб жоялъул хӀасилги букӀунаро, гьеб жоялда мажлисалда гӀахьаллъарав чиги вукӀунаро, эзие гьеб мажлисалъул пайда щвараллъунги рукӀунаро, гьел чӀахӀиял чагӀазул баракат щвараллъунги рукӀунаро. Гьанже щиб гьабизе ккола? Гьанже нилъеца цо гьитӀинабниги жо лъикӀлъи гьабизеги, цо квешлъи тезеги, гьал чӀахӀиял чагӀазе гӀоло, гьал нилъер устарзабазе гӀоло, гьаб аварагасе гӀоло, гьаб хирияб Рамазаналъул хӀурматалъе гӀоло, гьаб бакӀалда кӀалъазе рахъарал гӀалимзабазул хӀурматалъе гӀоло, рачӀа нилъеца, диналъул вацалги яцалги, цо гьитӀинабниги пайда босизе гьаб данделъиялдаса. Нилъее гьал чӀахӀиял чагӀазул баракатги щвезе, гьаб данделъиялъул хӀасилги букӀине, хӀасил гьечӀеб гӀададасеб жо гьаби гӀабдаласул иш бугелъул, цо Аллагьасе гӀололъун цо гьитӀинаб лъикӀлъиги гьабизе, цо гьитӀинаб квешлъиги тезе рачӀа, диналъул вацал, жакъа къоялъ нахъе тӀаде босизе. Нилъее гьаб заман, нилъеда бихьулеб буго кинаб заман бугеб, захӀматаб заман буго, гӀемераб багъа-бачали буго. Щиб тӀаде бачӀинеб лъаларо, къванкӀилан дохун иналде цо дагьаб гӀай цебе кквезе жо букӀине Аллагьасе. Аллагьасе гӀололъун цо лъикӀаб гӀамалги гьабизе, цо квешаб гӀамалги тезе. Нилъедаго Аллагьасул ццин бахъинчӀого букӀине, дида лъалеб букӀичӀо, дида лъаларо, гьеб жо дида лъалеб букӀичӀон абизе жо тун гьечӀо, рачӀинеги рачӀун, кинабго жо босун кванайилан цебе лъуна, кинабниги жо бицун, гьеб гьечӀони жеги тӀахьалги жакъа нилъер СагӀид устарас, кинабниги жо кванайилан цебе лъун буго, гьагъал тӀахьалги цӀалун, гьагъал тӀахьаласан пайдаги босун, цо дагьаб гӀай лъикӀлъиялъе ургъичӀунани, нилъеца Аллагьасда цебе щвараб къоялъ жаваб кьезе буго. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъала заррагӀан жо лъикӀлъи гьабунани, гьеб молекула, частица кколаха, гьедигӀан лъикӀлъи гьабунаниги, гьеб жоялъулги жаваб кьезе буго Аллагьас цебе, гьелъухъги ажру-кири букӀине буго, гьагъадигӀансеб квешлъи гьабунаниги, гьелъулги жаваб кьезе бугилан. Жаваб кьезе жо гьечӀо дуниялалда, нилъеца жаваб кьезе ккола. Нилъ шукру гьабунани, цӀикӀкӀун кьечӀого телариланги Аллагьас Къуръаналда абун буго, нилъ шукру гьабулеллъунги рукӀунарилан бицана нилъеда тӀаде рахъарал чагӀаца. Нилъ МухӀаммадил уммат, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъулги, нилъ муридзабилъунги, нилъ тӀарикъаталъул агьлулъунги, гьал чӀахӀиял чагӀи рокьараллъунги рукӀунаро нилъеца шукру гьабичӀунани. Шукрун абураб жо кӀалалъ, алхӀамдулиллагь, шукру лиллагьил абураб жо гуро шукру. Шукру буго гьезул нух бокьиги, гьез гьабулеб букӀараб жоялъул азарида гьоркьоб цо процент гьабизе хӀаракат бахъиги, гьеб гьабизе лъугьинги. Аллагьас нилъер гьаб мажлис лъикӀаб мажлислъунги гьабеги. Аллагьас гьаб мажлис аза-азар квешал мажлисал чурараб мажлислъунги гьабеги. Аллагьас нилъ гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло жужахӀалъул цӀаялдасан хвасарлъараздасанги, жужахӀалъул цӀаялдаса тархъараз лагъзадераздасанги Аллагьас нилъги гьареги. Гьал чӀахӀиял чагӀазул даража-макъам цӀикӀкӀиналъе, гьезул баракат щвараб нилъее щвеялъе сабаблъунги мажлислъунги гьабеги, жакъа гьаб бакӀалда гӀадин, гьавгун цадахъ Аллагьас къиямасеб къоялъ дура тӀадеги рахъинеги гьареги. Аллагьас нилъер киназулго хваразул мунагьалги чураги, нилъер гьабурабщинаб гӀамал аза-азариде Аллагьасги бахинабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал ва яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жакъа кигӀан дун агьлулъун гьечӀониги, нилъ, нилъер рокьарал чагӀигун цадахъ рахъунел абун бугелъул, цо кӀиго-лъабго жо бицине бокьун буго, нилъ жив сабаблъун данделъарав Дибирасул МухӀаммадил хӀакъалъулъ нилъее баракаталъе букӀине. Гьаб нилъер квегӀаб рахъалда буго ХӀапури мегӀерил абулеб бакӀ. Гьадаб ХӀапури магӀардаса гъоркье рачӀунел рукӀун руго муридзаби, бихьиналги руччабиги. Гьадаб бакӀалда хӀухь бахъизе гӀодор чӀараб мехалъ, гьаз абулеб буго, ЯгӀсубиясухъе, къуддиса сирругьу, изну кьураб тӀадго заман букӀун буго. Нилъцин гӀасаредарилъун лъикӀ, къахӀидарилъун лъикӀилан абун. Дол руччабаца абун буго, гьанже изну кьурав чиги вугелъул, гьев гӀасав вугев МухӀаммад нилъ къахӀирго рилълъун лъикӀилан абун. Ахирги хӀукму ккун буго цин гӀасареги рилълъун къахӀире рилълъине. ГӀасаре щвараб заманаялъ ЯгӀсубиясухъе рокъореги щун, гъозухъ гъовги балагьун, гъолги гӀодор рокъор чӀаралъув тун, ЯгӀсубияв тӀаде тӀимугъги бачун, тӀимгъилъ гӀодов чӀун вукӀун вуго. Гъоб тӀимугъги бугеб бакӀалда тун гъов къватӀив вахъун ун вуго. Гьагъаб тӀимугъалъ абулеб абун буго гьагъал гӀадамаздаги рагӀун, нуж къахӀире ун рачӀун рукӀанааниги дида мекъи бихьилароилан абун. Гьагъаб абулеб рагӀараб заманаялъ цадахъ рукӀарал руччабицин гӀакълу валсанила. Гьагъабги абун, лъугӀараб заманго иналде ЯгӀсубияв жанив вачӀанила. Гъов жанив вачӀараб мехалъ, гъол гьалбал нухда тӀоритӀанила. КъахӀире ХӀасан афандиясухъе щвараб заманаялъ ХӀасан афандиясги абунила, нужеца цӀакъ лъикӀ гьабунила, нужцин гӀасаре щун рачӀунилан абун. Цоги гӀажаибаб кашфу-караматалъул чи вукӀун вуго ЯгӀсубияв. Цо нухалъ ГӀалил МухӀаммадилан абулев мурид вукӀана ЯгӀсубиясул, гьанже хадув ЯгӀсубиявги хун хадув хвана гъов. Гьагъаб заманаялъ гъов ЯгӀсубиясул вас МухӀаммад-Расул хӀалтӀулев вукӀана гьанив совхозалъул завфермалъун. Доб заманалъ хӀукуматалъ кколал нахъе росун рукӀаралъул, дов ГӀалил МухӀаммадил абулев чиясул колохъаги босун, гъоб совхозалъул фермаялда тӀад чӀало тӀамун букӀун буго Расулица. Гьагъасда ракӀалде ккун буго, вагь, гьадигӀан гьасул эмен хирияв чиги дун вуго, вукӀана, гьев вукӀараблъи гьасдаги лъала, гьас гьаб жиндир дубаса чӀало босичӀого тани бегьилародайилан абун. Гьагъаб сордоялъ гьав ГӀалил МухӀаммадида макьилъ вихьулев вуго ЯгӀсубияв. Вореха, ГӀалил МухӀаммад, дуца дир васасе квешаб дугӀа гьабугейилан абун. Гьагъадинал гӀемерал ккарал кашфу-караматалъул жал руго ЯгӀсубиясул, гьевго ГӀалил МухӀаммадил абулев чи ЯгӀсубиясул хур бекьизе рацолъ абулеб бугеб бакӀалда цеве-цеве ЯгӀсубиявги вукӀун вуго, хадув ГӀалил МухӀаммадги вукӀун вуго. Устар ракӀалде ккун буго гьав устарасе жив гӀадинав мискин чи, мискинабго ретӀелги тӀад бугев, бихъ-бихъараб ракьилъ вугев чи вокьулев ватилалилан абун. Нахъги вуссун гьагъаб параялъ ЯгӀсубияс абун буго, ГӀалил МухӀаммадин жиндир хоб тӀаса къачӀаралдаса жаниса къачӀараб бокьулилан абун. Гьединаб лебаллъиялъулги гьев ЯгӀсубияв гьеб макъамалде вахиналъул адабалдалъун бугоха. Кинабниги жо ЯгӀсубияс абун буго, къуддиса сирругьу, накъшубандияб тӀарикъат кӀиго жоялда бараб жо бугилан абун. Аварагасул суннат цӀуни цо, устар вокьи кӀиго. Жакъа къоялда жаниб нилъецаги устарги вокьун, устарасул адабги гьабун, гьес малъарабги гьабун, гьел хьвадараб куцалъги хьвадун, гьел рукӀараб куцалъги рукӀун рукӀани, жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги Аллагьас нилъ рокьарал чагӀигун цадахъ рахъине гьарула. Жакъа къоялда жаниб нижеца нижерго пикру гьабула, ниж бихьарал ругелъул, кӀиго устарги вахъана: ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, гьев кӀиясулго зиярат нижер щвечӀо. Нижер гъоб щвечӀо нижеца адаб теялъ. Адаб нижеца гьабун букӀараани, нижер гъоб щолаан. Гьелда нижеца тавбуги гьабуна, Аллагьасе реццги гьабуна, шукруги гьабуна. Гьелъ гьедин нилъецаги шукруги реццги гьабунани, нилъер бугеб нигӀмат, гьабсагӀат нилъер ругел шайихзаби, нилъер хутӀизеги руго, рукӀинеги руго, жакъа ниж гӀадин, цониги устарасул зияратги гьечӀого, гъол хьвадараб нухде руссун, гъол рукӀараб минаялде руссун, нилъ хутӀичӀого рукӀине, воре, диналъул вацал, яцал, нилъеца вализабазулги, шайихзабазулги, нилъер устарзабазулги адаб гьабе. Аллагьас нужер киназулго зияраталги къабул гьабеги, нилъги балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, Аллагьас нилъее иманги кьеги, исламалъул нухда хьвадизе нилъее тавфикъги кьеги. Цо тартибалъул цо жо бицина, гӀасарил жамагӀат, кинавниги гьобол, иншаллагьу рахӀман, нилъеца нухда тӀовитӀила, гьев тӀовитӀун вахъараб мехалъ гурунани нилъ ругеб бакӀалдаса рагъариларо. Аллагьас Киназулго зияраталги къабулги гьареги, устарзабазул баракатги нилъеги щваги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.